hono siʻi fakaʻaongaʻi hotau fasi. Fakamālō ki he kau fefine, ko hono siʻi ʻomai ʻa e māfana ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Mālō ha kiʻi taimi siʻi pē ʻe fāmili, pea te tau kamata leva ʻetau polokalama. Fie fakahoko atu pē, mo fakamanatu atu ʻetau kiʻi tuʻutuʻuni ko eni, ke tau kiʻi fetokoniʻaki ai. Ko kimoutolu ʻoku teʻeki ke maʻu hamou nofoʻanga ʻi he ngaahi tēpile, mālō pē mou sio ʻoku ʻosi ʻi ai e tēpile ʻoku fonu ʻi fale ni. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻū tēpile ʻoku lahi pē ʻū sea ai, ke mou lava ʻo meʻa ai. Ko e kiʻi fakatalanoa lolotonga ko ia, kiʻi taimi nounou ko ia te tau toki hoko kamata ʻetau polokalama. Te u kole kia Salesi, ʻa e one man band, ke ne ʻomai ʻa e kiʻi fasi maʻa kitautolu, mei he kiʻi taimi siʻi pē mei ai pea te tau kamata leva. Mālō ʻaupito. ʻOua! Mālie! Sai, mālō ʻaupito ka mou meʻa ki lalo. Saiasi, meʻa mai kātaki. Mou fakamolemole pē ko e ʻeakoni ko ia ʻo ʻetau fale, ko e tuʻo 1 kilu eni e fetuʻutaki kia nautolu, nau tala mai pē ko e mālohi taha pē eni ʻa e ʻoni, ka mahalo ko tuʻa ʻoku kiʻi kehe hono atmosphere, ko e meʻa ʻoku tau kiʻi tapilipili ai. Kole ke u fakatulou atu pea mālō e laumālie, fānau ʻa houʻeiki. Talofa, ʻiorana, Lisa Pulavinaka. Fakaʻalofa lahi atu, Mōlena, mālō e lelei. ʻOku ou talitali fiefia kimoutolu ʻi he efiafi ni, pea ʻoku ou kole pē muʻa ke u fakahā atu e kiʻi motuʻatuʻa ko eni. Ko hoku hingoa ko Halatoa Fisilau Palei. Ko ʻeku lele mai pē ʻi he Sila Pelua, ko e tehina pē au, tamai ko ia ʻa Jennifer. Pea ʻoku ou loto ke u fakahā atu ko homou tokotaha fai fatongia au, pe ko e MC ʻi he efiafi ni. Tapu ki he Takafalu ʻo e Langi, ko e Vunivalu ia loto tatau. Ko e Hau Taʻeliua ʻo Taimi pea mo ʻItāniti. Tapu mo e Tama Tuʻi Haʻateiho, houʻeiki, Sila Pelua mo haʻa matāpule. Mo e kāinga kotoa kotoa pē mei Sila Pelua, Tungua, Niua, ʻi he tafaʻaki ko ia e tamai ʻa Jennifer. Fakatapu kia Lord Nuku mo houʻeiki, Mailau mo haʻa matāpule. Mo e kāinga kotoa pē ʻo e ʻUtu Longoaʻa, ʻAkolonga, ko e kolohau ia ʻo e ʻOtu Felenite mei he tafaʻaki ko ia, faʻē ʻa Jennifer. Tuku pē muʻa e faingamālie ko eni ke u fakaʻapaʻapa atu ki he sola mo e vūlangi, mo kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai he ope. ʻOku ou tui ʻoku fakahoko atu e live stream, ko e live stream ko ē ʻi he efiafi ni, ko e My Niu Fakatonga Production. Ke lava pē ʻo fetuʻutaki ki ho fāmili, ke nau join mai, ke nau lava meʻa mai mo mamata mai ki heʻetau kātoanga fiefia ko ia ʻi he efiafi ni. ʻI muʻa pea toki meʻa mai e taʻahine birthday, ke lotuʻi ko ia ʻene ʻaho, ʻoku ou fakaafeʻi atu ai e Faifekau Sea, ʻAlefosio ʻAle, ka hili pē meʻa mai ʻa Jennifer ki muʻa mo ʻene kau muimui, pea ke ʻeiki pē muʻa ka ke meʻa mai ʻo fakahoko hono momoi hake ʻa e ʻaho mahuʻinga ko ia ʻa e ʻofefine ko eni, mo kolea ha ngaahi tāpuaki maʻa ʻetau kātoanga fiefia ʻi he efiafi ni. Te u kole ki he tā meʻa, nau tā mai ha kiʻi foʻi fasi, kae meʻa mai ʻa Jennifer ke lotuʻi mo fakahoko hono ʻaho ki muʻa pea tau toki hoko atu. Kole pē ke mou siʻi meʻa hake ki ʻolunga, taimi ko ia meʻa mai taʻahine birthday, mālō ʻaupito. mei ʻEfu ki lalo. Mālō ʻaupito. Ke tau lotu. Fono mau lotu ʻi he fakafetaʻi. He mau ʻilo ʻe hoʻo ʻAfio ʻoku kei heni ke talitali ʻa e kaunanga ʻoku mau tuʻunga ʻemau ʻi heni. ʻA houʻeiki, haʻa matāpule, ʻa e fahu, ʻa e ʻulumotuʻa, toenga e fāmili, siasi kae ʻumaʻā siʻi kaungāmeʻa ʻo Jennifer Tausala. Mau fakaafeʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ke tataki, maluʻi mo ke tāpuekina ki he anga ko ʻemau kamata ni. ʻO tuku ke hoko ʻemau kau fakataha he ʻaho ko eni, ke mau hiki pē koe ke māʻolunga taha. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kau fakataha pē pea mo e MC he puke e faingamālie ko eni ke talitali lelei kotokotoa pē kimoutolu kuo mou meʻa mai ke tau kau fakataha ʻi he celebrate ʻa e ʻaho fālelei ʻo Jennifer Tausala. ʻIkai ko ia pē ka ke tau kau foki he lotu fakafetaʻi ko e ikuna kāfakafa kuo ne fai he tō fatongia ako kuo ne fakakakato ʻi he taʻu ko eni. Pea I'd like to welcome all who have made the time to join us as we celebrate the birthday of Jennifer Tausala, and also as we also celebrate her journey as she graduates this year from her journey in her educational studies. Welcome, and I would like to especially welcome the birthday girl to our great celebration this afternoon in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Kole ke tau hiva ʻi he 606 himi. 606 ke tau hiva. Ko ʻeku ngāue ʻe tuʻu ki muʻa ke lau e mālō he ʻOtua. Ke tala ʻene ngaahi ʻofa kiate au he taʻu kotoa. Ko e taimi foki naʻa ku fou he vaihala talavou, naʻa ku mei afe he tuʻo lahi. Ko koe pē naʻe ʻikai. Ko hai ʻe lau ʻa e faingataʻa mo ʻApioni vaiha? Tausala, Lakuiafe Tuʻolahi ko e ʻEiki pē naʻe ʻikai fai. ʻEiki, te u hiva pē ho ʻofa he ʻaho mo e pō kotoa, ʻo fai hoʻo fakaikiikiʻi ʻi taimi mo ʻitāniti. Lau ʻa e folofola ko eni ʻe tolu, fai mei ai e fakalotolahi ʻo ʻetau kātoanga fakafetaʻi he ʻaho ni. ʻUluaki e folofola ko e Saame 23 e Saame. Ko e lau ʻa e tohi: Ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻikai te u masiva. ʻOku ne fakatokoto au ʻi he ngaahi toafa lau mukamuka. ʻOku ne taki au ki he ngaahi vai fakanonga. ʻOku laumālie au, ʻoku ne fakafoki. ʻOku ne taki au ki he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni, ko hono ʻuhinga ē, ko hono huafa pē. ʻIo, neongo ʻe te ʻalu pē ʻi he telea ʻoku malu ʻaki ai ʻa mate, ʻikai te u manavahē ki ha kovi, he ko koe ʻoku ma feohi. Ko siʻo tokotoko mo e ʻakau, ʻoku na fakafiemālieʻi au. ʻOku teuteu mai ʻi hoku ʻao ha tēpile, ka ko hoku ngaahi fili ʻoku sio mei hē. ʻOku ke pani lolo hoku ʻulu, ʻoku fonu maʻuohua ʻeku ipu. Ka ʻe toupili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa. Ka ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻe fai pē ʻo lauikuonga. Saame 119, 9 ki he 11 ʻo e konga. Pea lau ʻa e folofola. ʻE fakamā ʻe he talavou hono hala ʻi he hā? ʻI heʻene tauhi ia ke hoa mo hoʻo folofola. Ko hoku ʻaʻau kiate koe ʻaki hoku loto kotoa pē. ʻOua naʻa ke tuku ke u hē mei hoʻo ngaahi tuʻutuʻuni na. Kuo fufū hoʻo lea ʻi hoku loto ē, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ku hia kiate koe. Folofola fakaʻosi, tohi ʻa Palōvepi, pea ko e vahe 3, 5 pea mo e 6 e konga, ʻi he ngaahi lea ko eni. Falala ki he ʻEiki ʻaki ʻa e kotoa ho loto, ʻoua ʻe faʻaki ki ho poto ʻoʻou. ʻE ke fakaongo kiate ia ho hala kotoa pē, pea ʻe fakatonutonu ʻe ia ho ngaahi ʻalunga. ʻĒmeni. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua, ki he Tamai, ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu ki he kelekele tapu ni, kuo fakaʻatā ʻe he ʻEiki ke tau kau fakataha ai ʻi hono kātoangaʻi fiefia ʻe aʻusia ʻe Jennifer hono taʻu 61, pea ne ikuna foki ʻa e feinga ako ʻoku ne fonongaʻia, hala fononga vaitaimi ʻoku ne ʻi ai he ngaahi ʻaho ni. Fakatapu ki he fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki, Silapelua mo Hamatapule. Fakatapu ki he fahu kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa. Fakatapu ki he kau taki lotu ʻoku tau kau fakataha ʻi he ʻaho ni. Fakatapu mavahe ki he ongo mātuʻa ʻa Jennifer, kia Walter kae ʻumaʻā foki ʻa Muna. Pea pehē foki ki he toenga e fānau. Special acknowledgement to Jennifer Tausala. And this is why we are here, to celebrate her achievement and her life journey to this 21st part of her journey. Ka tā pē muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ke fai pē ʻa e fakalotolahi. Ko e folofola ʻa e ʻEiki kuo tau fanongoa, pea tangata ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa ʻi ha lea taʻefeʻunga pe taʻetaau, ʻoku ou kole ke mou fakamolemoleʻi ange au. Mālō mavahe ki he ongo mātuʻa ʻa Jennifer pea mo e fakaafe kuo fai ʻe he motuʻa māʻulalo ko eni ke u kau fakataha ai mo kimoutolu he fiefia ʻo e ʻaho ni. Ko hai ʻe taʻefiefia? ʻE mahino kiate kitautolu e fuʻu ʻofa ʻa e ʻEiki kuo fai maʻa e kaunanga ko eni. The heart is full of joy knowing that the Lord has journeyed with Jennifer for this 21st year of her life journey. There will be many, many more years to come. But this is a special time for the family and for the community and for us to acknowledge what the Lord has done in her life. Ka ʻoku lea ki ai ʻa e Saame ʻaho ko eni, Saame 23, ʻoku ne fuofua fakamahino kiate kitautolu ʻa e tuʻunga naʻe aʻusia ʻe he tuʻi ko eni ko Tēvita. He was the king of Israel, second king of Israel. He had everything that he needed in life. Money, wealth, status, he had it all. Ka naʻe fakamahinoʻi pē ʻe Tēvita, neongo ʻa e meʻa kotoa pē, ʻa e koloa mo e tuʻunga, but it is God that provides for all of his felt needs. Ko Sihova pē hoku tauhi, ʻe ʻikai te u masiva. Ka ko e fakalotolahi ia kuo fai ki he kaunanga ko eni, to you, Jennifer, I know you have graduated this year. You have grown up to be a wonderful young person. The world is before you. But be reminded, as David was reminded, "The Lord is my shepherd, in him I have all that I need." Ko e talanoa ia kuo fai ʻe he pēteliake ko eni ko Tēvita. Ka ne hanga ʻo fakamahino ʻa e mahutafea ko eni ʻa e ʻOtua, ʻi heʻene lea ki ai he Saame ʻaho ko eni, ʻoku ne fakatokoto ʻa e ngaahi toafa lau mukomuka. Maʻuiʻui, fakaʻofoʻofa. Ko e tokonaki ʻa e ʻOtua, he always provides the very best for his children. For you, Jennifer, God is preparing the very best for you. Ko e fakaʻānaua ʻa e ʻaho ko eni ke falala mo ʻamanaki pē ʻia Sihova, ka ne hanga ʻo taki atu ʻi he ngaahi vai ʻoku tafetafemālie. There is peace. ʻOku ʻi ai e nonga pea mo e fiemālie ʻi he ʻinasi ʻa e tangata mo e fefine ʻoku ne falala kia Sihova. ʻOku ʻikai ke hohaʻa e vai, ʻoku taki atu ʻe Sihova ʻene kakai ʻi ai. Talamai ko hotau laumālie ʻoku ne fakafoki. When we drift away from God, he brings us back, for this is his desired will. Fiemaʻu pē ʻe he ʻOtua ke tau foki mai kiate ia. ʻOsi hanga pē ʻe he ʻOtua ʻo toka ʻafioʻi, "I am the very best for you, Jennifer." Ko e lelei taha au maʻa hoʻo moʻui. Yes, mahalo pē ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe ʻi ai ho boyfriend. Yes, maybe there are day when you get married, but Jesus is your very best. Ko e fungani ʻa Sīsū. Fakalotolahi ʻoku fai maʻau ʻe Jennifer he ʻaho ni. You might have all the money in the world, but remember, Jesus is your peace. Ko Sihova ko ho nonga ia, pea mo ho fiemālie. He is also our protector. Neongo ʻetau fononga atu he teleʻa maluʻaki ʻa mate, talamai, heʻikai te u manavahē. I will not be fearful. ʻOku ʻi ai ʻa Sihova, he is my protector. Te ne maluʻi koe, Jennifer, physically, mentally, emotionally, spiritually, ko Sihova ia. Ko e hā ha fiemaʻu vivili ʻa hoʻo Jennifer, ʻoku ʻi ai maʻu pē ʻa Sihova ʻe hanga ʻo maluʻi koe. Always preparing, ne teuteu ʻi ho ʻao ha tēpile. Sio mai ho fili, your enemy watches you, but God prepares something for you. ʻIkai ke ʻi ai ha ʻaho te ke ongoʻi ko ia ʻoku ke tuenoa pe te ke ongoʻi ko ia ʻoku ke fiekaia mo fieinua, teuteu pē he ʻOtua ʻi ha tēpile maʻa ʻene fānau. Ko e challenge ko eni kia koe, now that you have grown to be a wonderful young lady, what will be your decision, to trust God or yourself? Talamai ʻe Palōvepi vahe 3, 5 and 6 says, "Let us not lean on our own understanding, but in all your ways, Jennifer, acknowledge God." Fakaʻilo ho ʻalunga kia Sihova, pea talamai he folofola, te ne hanga ʻo fakatonutonu ho hala. No, even our decision at times is not always the right decision. Ko e taimi ʻoku tau falala ai kia Sihova, ʻe ala mai ʻa Sihova ʻo fakatonutonu ho ʻalunga, Jennifer. Ka ko e fakaloʻohia kia koe not to lean on your own understanding. Yes, you are very knowledgeable, ko ena kuo lava hoʻo feinga ako, fakafetaʻi ki he ʻEiki. But knowledge in itself is not enough for us. We need the wisdom from above, tau fiemaʻu e poto fakaʻotua. God is ready to give you that wisdom if you just trust Him, lean on Him, not on your own understanding. Talamai he Saame 119 veesi 9, how can a young person cleanse their way or keep their way pure? Lava fēfē ke fakamaʻa he talavou pe ko e finemui ʻo hala, hono hala ʻi he, talamai, ʻi heʻene tauhi ia. Keeping yourself ke hoa pea mo e folofola. Not keeping yourself ke hoa mo māmani, mo hoa mo hai, mo hai, mo hai. But making sure that you are in line with what the word of God tells you. Ko e fakalotolahi ʻoku fai maʻa Jennifer he ʻaho ni. The world is before you. It's there for the taking. But remember, the world is in God's hand. Why take the world and not take God? Put faith and trust in God who owns the world. Ko e fakalotolahi ʻoku fai maʻau he ʻaho ni. ʻOua naʻa ke falala ʻi ha tuʻunga, ʻave hoʻo falala mo hoʻo manako ʻo fakapiki kia Sihova, he ko ia ʻoku ʻi ai ʻetau ʻamanaki ʻi he hala fononga ko eni, ʻoku ke fonongaʻia ai mei taimi ki ʻitāniti. All the best in your life journey, Jennifer. Pea don't leave any stone unturned. Meaning, it's there for the taking. And most importantly, trust God in every step that you take. Ko e meʻa mahuʻinga ia. ʻOua ʻe faʻa fakaongoongo holo. Fakaongoongo kia Sihova, 'cause He knows the very best for you. And when God leads, He always provides the very best for you. So mau ʻofa on behalf of all of our three churches, Kaleti, Campbelltown and Liverpool, WMC, mau ʻofa atu kia koe. And we pray the best for you. ʻI he ʻalunga ʻoku ke fonongaʻia ʻi hoʻo ngāue, whatever you choose to continue to be at, ʻi hoʻo ngāue ʻoku fai, pe ko e hā, whatever endeavors you take, know that we will be praying for you, that we are behind you, and we want the best for you. Ko ia ko e talamonū atu kiate koe, ʻoku ke tāpuekina mavahe koe he ʻEiki, ko ia pē ko e fononga ʻoku ke fai. Ke tau hiva ʻi he 474 ʻo e himi. Hoku tauhi ʻa Sihova ʻo au he ʻofa, ʻikai te u tuenoa ʻo au he ʻofa. Te ne kumi hoku hala ʻo poupou he faingataʻa. Teuteu ʻa e keinangaʻanga ʻo au he ʻofa. ʻofa, inu he vai fakanonga, tali ʻene folofola, mātā siʻono fofonga, ʻo ia he ʻofa. Ke tau lotu. Ke tāpuaki mai ko e solomone tauhiʻi. Ke fakaulo mai siʻono fofonga kiate koe mo ʻene ʻaloʻofa. Ke hanga ʻi fofonga mai ʻa Sihova kiate koe mo ʻene ʻatu ʻa e meʻa melino. ʻO ke taʻeʻaki ʻi hoʻo ʻafio ko ia pē ko e tauhi haohaoa. ʻO ke fai mai moʻui ʻa Jennifer. Ka mei he ʻaho naʻe fanauʻi ai ia ki he māmani ko eni. ʻO aʻu mai ki he ʻaho ni, ko koe pē ia Sihova. Ko koe pē naʻa ke ʻi ai ke fai hono tataki. Ko koe pē naʻa ke ʻi ai ke fai hono maluʻi. Ko koe pē naʻa ke ʻi ai ke tokonaki ʻene fiemaʻu vivili. ʻAho ni ʻOtua ko ʻene fuʻu fefine fakaʻofoʻofa. Ka ko e ʻAfiona ia. Ka ko ia ʻoku mau fakafetaʻi atu kiate koe. Mālō hoʻo maluʻi ʻene moʻui. Mau ʻilo pē naʻe ʻaho naʻe faingataʻaʻia ai fakasino. Naʻe ʻaho naʻa ne hohaʻa ai. Ka ko koe Sihova hono tauhi, naʻe ʻikai ke ne masiva ai. ʻAho ko eni mau fakamoʻoni ko koe ia ʻEiki mo ʻofa. Kuo tūʻuta moʻui ai ʻa Jennifer ʻo ne aʻusia hono taʻu 61 ʻi he ʻaho ni. Ka tuʻunga pehē ʻemau fakafetaʻi ʻoku fai atu kiate koe, fakafetaʻi atu ko ia pē ko ʻene tamai kia Walter. Fakafetaʻi ko ia pē ko ʻene faʻē kia Muna. Fakafetaʻi ko ia pē ko e toenga ʻo e fānau kia Tavake. Pea mo e toenga e kiʻi fanga tuongaʻane mo e fanga tokoua ʻo Jennifer. Ka mālō atu kiate koe ʻAfiona. ʻOfa kae mafi ke tokoni. Fakafetaʻi atu naʻe ʻi ai ʻene faifekau kia ʻAtu Naisa. Mo kinautolu siʻi kau faifekau naʻe fakalotolahi maʻana. Fakafetaʻi naʻe ʻi ai siʻi kau sētuata naʻe fakalotolahi mai e kaunanga. There are those at church who brought encouragement to her life. Father, we want to thank you for those people. We thank you for our teachers at school. She is well educated. She has graduated, Lord God, this year. Thank you, Lord God, for those who have helped her to achieve her goal this year. ʻAmai mau hanga kiate koe, ʻoku ʻikai ke ha lea te mau maʻu. Mau lea fakataha pē pea mo e Saame. Fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻa hoʻo ʻaloʻofa. Fakafetaʻi kia Sihova homau laumālie pea ʻoua naʻa ngalo e ngaahi meʻaʻofa pulipē. ʻA ko ia kuo ke fakamolemole ʻene ngaahi angahala fua pē. ʻA ko ia kuo ke faitoʻo hono ngaahi mahaki kotoa pē. ʻA ko ia ʻOtua ʻoku ke fakakalauni ʻaki ʻene moʻui ʻa e ʻofa mo e fai fakaʻatuʻi ʻa e ʻAfiona. Pea ko ʻemau lotu ē Tamai, tuku ke taulōfuʻu mei loto tatau ʻa e tāpuaki ʻa e ʻAfiona ke taʻemālie e kaunanga ʻi he hala fononga ʻoku ne fonongaʻia. Tamai, tuku ke ke muʻomuʻa mo ke tuʻu tafaʻaki hala fononga, e fononga kotoa ʻa Jennifer. Pea tuku pē ʻEiki ke ne falala kakato kiate koe he meʻa kotoa pē hangē ko e folofola ʻo e ʻaho ni. Let her not lean on her own understanding, but acknowledge all of her ways to you, Lord God. And you tell us that you will make her path straight. Ko ʻemau lotu eni maʻana ʻi hoʻo ʻAfio, ke fakatonutonu hono ʻalunga, ka afe fakafoki mai ia He ko hoʻo fānau ā ke mau foki ki hoʻo māʻoniʻoni. Ka tō ʻEiki puke haʻi. Ka lotosiʻi fakalotolahia. ʻA ʻene fononga he poʻuli ʻomi maama ki heʻene ʻinasi ai. Ka taʻelata ʻEiki ofi ki heʻene lata ʻi he hala fononga. Ko e hā ʻene meʻa ʻe fai ʻEiki ko ʻemau lotu. Tuku ʻOtua ke ke hoko mai ke nofo loto fale ia ʻi he moʻui ʻa Jennifer. Ka tuku ke tupu ʻa e moʻui ʻa e kaunanga ko eni ko ha kaunanga ʻoku fakamoʻoni ko Sīsū pē ʻa e tāpuaki ʻa e moʻui. Tāpuekina mavahe ʻa ʻene tangataʻeiki mo ʻene fineʻeiki. ʻEiki ʻo tavake mo e toenga hono fanga tuongaʻane mo hono fanga tokoua. We pray your blessing on all of her siblings. ʻEiki mau hanga kia koe ʻAfiona. Tāpuekina mavahe ʻOtua ʻEiki ʻa e feohiʻanga ʻa e fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Sila Pelua mo Hala Matāpule. ʻA e ongo ngaahi tuʻunga fale, ʻa e Fahu ʻUlumotuʻa. Pea ko e ʻOtua ki he feohiʻanga, ko ʻemau lotu ʻEiki. Tuku ke tau kātoanga pea mo koe ʻi he ʻaho ni. Noʻotekina e ngaahi fili mo e tēvolo. ʻAve kimautolu ki he fiefia ʻoku taau mo totonu ke mau ʻi ai. Ke hoko ʻemau fiefia mo e toʻo fatongia he ʻaho ni. Ke mau hiki pē koe ke māʻoniʻoni taha. Fai muʻa ʻEiki mei langi na haʻamau fakakakato. Mau fakakakato kotoa pē kimautolu. Lotu mo e fakafetaʻi ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa hotau Tamai mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo kamau ai ki hoʻo ʻofa ʻia Jennifer Tausala, ongo mātuʻa mo e fāmili mo kimautolu kotoa pē ʻo ne heka fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Fakamālō ki he faifekau, ko e tāpuaki kuo ne tuku mai e ʻofefine ko eni. Te u kole ai pē ki ai ke ne tāpuakiʻi ai pē ʻetau meʻatokoni, he ko ena kuo ʻosi lava mai, pea ʻe tuku leva e faingamālie ʻuluaki kia Sila Pelua ke ne meʻa mai ʻo fakahoko ʻetau lea talitali. Mālō. Ke tau lotu. Mau fakafetaʻi atu ʻe Sihova, ko Sihova Siaila koe. ʻE tokonaki mau pē lelei taha ke mau ʻinasi ai. ʻEiki, mau hanga atu kiate koe, ko ia pē ko e meʻatokoni kuo tuku ʻi homau lolotonga. Tuku ʻOtua ka ʻilo ai ʻa houʻeiki, fakataha pea mo e fefine kuo ʻana e ʻaho ko eni, pea toʻo hotau ʻinasi. Tuku muʻa ke mau maʻu ha mālohi, ngāue te mau fai. Tuku pē ke langilangiʻia pē ʻa Kalaisi Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Sōli ke u fakamalumalu atu. Kau fakatapu Tofe kuo talamuʻa atu ʻa e kātoa, pea mo e ngāue fakalaumālie ʻo e efiafi ko eni. ʻAtā mo e kau faingamālie kuo fakatau ʻe he MC, ke u hoko ko ha tokotaha ke u fai ʻa e lea talitali ʻo e kātoanga ʻo e efiafi ko eni. Hangē ko e meʻa ko ia kuo mou meaʻi, kuo lava lelei ʻa hono faitāpuekina, pea ko hono lotua ʻe he tangataʻeiki faifekau ʻa e fōsio ʻale, ʻa e tuku ʻo e tāpuaki, pea mo e fakafetaʻi koeʻuhi ko e ʻofa kuo fai ʻe he ʻOtua maʻa e kaunanga ko eni ko Senifa. Lava ai ke tau sio pea tau vakai, ʻofa ʻa e ʻOtua, fakakakato ʻene ʻofa ʻo aʻusia ai ʻa e 21 taʻu mālō ʻene moʻui. Pea ʻikai ngata ai, ka ko hono fakakoloa ia ʻaki ʻa e maama fakaʻatamai, ʻo ne aʻusia ai ʻa e tuʻunga māʻolunga ʻi he malaʻe ʻo e ako ʻo maʻu ai ʻa hono fakaʻilonga. Pea ko e uaua ia ʻo e kātoanga ʻo e efiafi ni. Pea ʻoku ou tui ʻoku fiefia ʻa e ongo fāmili. ʻE tau pē fāmili ʻo Uolotā, ʻikai ʻa e fāmili ʻo Muna, koeʻuhi ko e tama ʻo Manava, kuo ne hanga ʻo fai hono fakafiefiaʻi kinaua he ʻaho. ʻA ia tuku pē muʻa ke u talitali lelei kimoutolu hono kotoa, fānau mo fakamokopuna, ʻeiki ʻe Pahu, ʻaʻau ʻa e motuʻa, ʻaʻau ʻa e siʻi kau taulaʻeiki, ʻaʻau ʻa e kakai, pea mo e kau matāpule ʻo e fonua, ʻaʻau ʻa kimoutolu ʻa e kāinga, pea mo e maheni, kuo tau ʻi heni he ʻaho ko eni, ke tau kaungā fakamoʻoni ki he ʻofa ʻa e ʻOtua kuo ne fai maʻa e kaunanga ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ia ʻe moʻua ʻe he ngutu tuʻa ni ke fai ʻaki ha fakamālō pea mo ha lea talitali kiate kimoutolu hono kotoa pē. Koeʻuhi ko hoʻomou meʻa mai he efiafi ko eni, tuku e ngaahi fatongia kotoa pē homou ngaahi fāmili, ka mou ʻofa mai homou taimi. Hangē ko e fakaʻamu kuo fai ʻe Uolotā ʻaʻau Muna, ke hoko e ʻaho ni ko e makamaile ia ki he moʻui ʻa Senifa. Ka neongo ko e kiʻi fefine, ko e kiʻi fefine moʻui fakaakeake mui pē. Ka ko e ʻaho ni, kuo hā ai ʻa e poto fakaʻotua ʻi hono fakamatala, pea mo e talatalaifale kuo fai ʻe he faifekau. Ko ia, ʻikai te u toe fakalōloa, ka ʻoku ou talitali kimoutolu ʻaki ʻa e loto māfana ʻi he efiafi ko eni. Fakatauange pē ki he ʻOtua Maʻu, hoko atu ʻetau kātoanga ʻi he fai ʻi he loto māfana mo vēkeveke, kae ʻumaʻā e fiefia, ke maʻu ʻe he fefine ʻo e ʻaho ha fiefia, pea te ke tau kau mo tautolu ai. Ko ia, ko e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē, leveleva kau tatau atu. Mālō ʻaupito Sila Pelua. Ko e fakamālō atu ʻuhinga ko e koloa kuo tō mai meia Sila Pelua, ʻuhinga ko e talamonū ki afā. ʻI he taimi ni leva te tau hoko atu ʻetau ʻasenita. Mou kai pē, mou fanongo, ʻoku ou pehē atu pē, mou ʻi heni ki loto koukou, tau vela. Lea atu e taimi ʻoku fakataha ai e ʻUtuloa mo Sila Pelua. ʻOua, ko e mālahi ia. Te u kole leva ki afā ke ne meʻa atu ʻo siʻi teuteu ki he ua ko e kava te tau hoko atu ki ai. Kole kia Salesi, mei Laiopeni, pea kia Jay Kula mo Lady Shah. Ke nau ʻomai ha kiʻi foʻi fasi ʻe taha, pea DJ leva the second one, tau kiʻi tuʻu ʻo fāfā ke mou miomio. ʻOua, give it away. THC, ko hoʻo polokalama ka ʻoku hangē ko e meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻa e tataki ʻo e efiafi ni. Ko ʻetau hoko atu eni ki he kava ʻo e Taʻahine Faiaho, pea ʻoku ou kole atu kiate kimoutolu kae fakaafeʻi ke mou ʻi heni, koeʻuhi ke fakakakato e fatongia ko eni mo kātaki muʻa ʻo kamata ke nofoʻi mai ʻa e feituʻu ko eni, koeʻuhi ʻe fakahoko ai ʻetau kava, pea ke tau feinga ke tau maau kotoa ʻa e meʻa kotoa pē ʻi loto. Pea ka toki hili ia, ka toki fakahā leva e meʻa mai Taʻahine Pete ʻa hoʻo ki hono meʻaʻanga ki muʻa, ka toki kamata leva ʻa ʻetau polokalama ʻo e kava. Mālō. PJ, tau ʻomai ha kiʻi foʻi fakaseta, kimuʻa pea toki maau ko ia ke tau ō ki he kava, fakamolemole. Mālō, mālō hono ʻofa mai ʻetau fasi. tulituli pē ki heʻetau taimi, ʻoku ou ʻilo pē ko e fale ni ʻoku ʻi ai pē hono taimi ke tau tulituli ki ai. Ko e maau pē kava, mau maau atu kimautolu, toe pē kimoutolu. Tuku mai pē ʻa e kiʻi fasi. Fakamolemole. Mālō, fakamālō ki he meʻa, ko e ʻuhinga ko e ʻomai e fasi kiate kitautolu. Sila. Kole atu pē muʻa ki he fāmili, mou siʻi kātaki ʻo tokoni mai. Ko e taimi ko ē ʻe fakahoko ai ʻa e ouau ko ia ʻetau kava, mou kātaki pē ʻo siʻi tauhi ki molumalu. Fakamolemole. Ka hili pē ʻo vau ko ia e kava, te tau hoko atu leva ki he fakanofonofo ko ia ʻo e tēpile muʻa, kimuʻa ia pea toki fakahoko mai e kaungā fononga ko ia ʻo Jennifer ki loto. Tuʻu mai, tuʻu mai. Moutolu ko ia ʻoku kau he ouau e kava, mou kātaki ʻo meʻa mai, ka tau kamata, fakamolemole. Kimuʻa pea hū mai e taʻahine birthday ki loto, ke fakahoko hono ouau kava. Kei tali atu pē, taʻe ke maau hono fakanofonofo. Sai. ʻOku ou tui kuo tau mai faingamālie ke kamata ʻa e fakalāngilangi ʻo e kava ʻa e fonua, pea mo e taʻahine ʻoku ʻaʻana e birthday. Ko kitautolu ko eni kuo ui atu ke tau kau ʻi he maʻalali ʻo e kava. Pea naʻa mo kimoutolu ko ena ʻoku mou meʻa mai mei ʻolunga. Ko e taimi ko ē ʻe fakahoko ai e kava, ʻe fakahoko ai, ʻoku mahuʻinga ʻaupito hoʻomou tokoni, ʻaki hoʻomou fakalongolongo, koeʻuhi ke maʻu mālie ʻa e fakalāngilangi, pea mo e kava ʻo e taʻahine birthday ia. Pea te tau fononga pehē ai pē ʻo aʻu ki heʻene lava ʻa e kava, pea toki fakaʻosi ai. ʻA ko ia ʻa e kole atu kiate kimoutolu, ʻoku teʻeki ke meʻa mai e taʻahine birthday, ʻoku ou kole pē kiate kimoutolu hoʻomou tokoni. Tau tauhi ange ke molumalu, pea fakaʻofoʻofa ʻa e kava kuo tokatea. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, kau tangata, faifekau, kau mai kau tangata, ʻEka Māsila, ʻEka Mailau, kau mai Pau ko Hela. Ko e tokotaha ko eni, ko e hāʻele mai pē ia, ʻa e maʻu mai. Pea, ko e ʻosi pē ʻetau kava, pea mou sio pasi, sio pasi, ʻe ala ʻave ki ai, tuku ki ai, koeʻuhi ka tau maʻu meʻatokoni kitautolu ia. Kole atu ki Ka kuo maʻu e taʻahine birthday, pea ʻomai leva, ʻa tau kamata leva ʻa e ouau ʻo e kava. ʻO moutolu ko ena, manatuʻi kuo ʻosi fakaʻatā e meʻatokoni, mou maʻu hoʻomou meʻatokoni. Mou maʻu hoʻomou meʻatokoni. ʻOua te mou fuʻu tokanga mai moutolu ki heʻemau kava. Fai pē ʻemau kava ʻa mautolu ka mou maʻu meʻatokoni pē moutolu. Pea ʻofa mai ke lava hoʻomou maʻu meʻatokoni pea mou kiʻi nofo hifo hena. Naʻa lava hopo pē maʻu meʻa tokoni pea mou ō mo toka tuēnoa ʻemau kava. Sai, te u fakaafeʻi atu e taʻahine ko ē ko Jennifer Maria ʻEvalesi ʻEpifania Tausala ke ne meʻa mai ke fakahoko ʻa e ouau ʻi he taimi ni. DJ, ʻomai ha fasi ke hū mai ki he taimi. Mālō. Fakafetaʻi e Toka Kava. Fakafetaʻi e Toka Kava. Fakafetaʻi e Fangapuaka Hula. ʻOpea Kava. ʻE Toka Kava. Fakafetaʻi e Toka Kava. Tapu mai. Tau e kava ki. Tuku ia ai. Ka tuku mai. Maui Patuta. Tapa ngāue. Ka tuku mai. Ngāue ke lau. Taha. Fakafetaʻi e Fangapuaka Hula. Fakafetaʻi e Fangapuaka Hula. Taha. Fakafetaʻi e Toka Kava. Fakafetaʻi e Toka Kava. Ngāue, ngāue. ʻE. Toka Kava taha. Fakafetaʻi e Toka Kava. Fakafetaʻi e fakamoʻoni. Fakafetaʻi ngāue. Fakaleleiʻi mai homou kau toʻuʻa, pea kumi homou tokonaki. Fakamolemole atu. Ko ha taimi ko eni, ko koe ʻoku ʻaʻau ʻa e totonu ke ke tā ʻi he fono ʻa e taʻahine pētei ʻo e taimi eni. Ko e ʻaho eni ia ʻo e mahino. ʻOku ʻikai ko e takotaha, ka ko e taha moʻoni, ʻo hangē ko e ʻaho ni. Tā ʻi he fono ʻa e taʻahine pētei. Pasipasi ki ai. Mālō. Sai, kole atu, fakapū mai kau tangata mei mui. Tauhi e fono ki tuʻa. ʻA e ʻatā e pangai. Tuʻu mai ke toko ono, toko fitu. Toʻo e puaka ʻo ʻatu. Kātaki tokoni mai. Toʻo ia pē ʻa tonu ki hē pea tauhi ai ke malu ai. ʻAlu e lelei pē. Toʻo atu ko e kiʻi veve ko eni tuku ʻi loto ko ē kae ʻatā. Toʻo ko e kava ko ē. Mālie. ʻAtu e kava ki ai. Huli ʻeku meteli. Ko e kava ē naʻe tuki. Tuku atu. Tuku mālie pē kae palu. Tafoki moua. Pea ui homou vai. Oi. Vai taha. Tau pē vai. Palu pea fakatatau. Pea ʻoange fau. Tulou, ko e fau kuo poloka. Ko e fakafetaʻi lahi ki he ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua Māfimafi. ʻOku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Ko ʻene ʻaho, ne ʻomi ke tau fiefia ai. ʻOku ou fakatapu atu hē ki he fānau, mo e fanga mokopuna houʻeiki. Fakatapu atu kia Sila Pelua mo Pangai. Fakatapu atu hē ki he houʻeiki ʻo e ʻaho. Ulumotuʻa, Tamae mo e fāmili. ʻOku ou fakatapu hē ki he taulaʻeiki naʻa ne hanga ʻo kamata ʻa e ngāue mamafa ʻo e ʻaho ʻoku tau ʻi ai, ʻa Maha Taulaʻeiki. Pea ʻoku ou fakatapu atu hē ki he ʻAlofina, ʻa Maha ʻAlofina. ʻOku ou fakatapu hē ki he houʻeiki, ʻa Maha ʻAlofina. Fakatapu atu hē ki he kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku tau lōnuku he malu ʻo e fale ko eni he ʻaho ko eni. Kae ʻatā ange muʻa mo e motuʻa ni ke fakahoko e fatongia kuo fonu kiate au ke fakahoko he houa ko eni. Pea ʻoku ou fakatapu atu hē ki he ʻOlovaha ʻo e ʻaho, Taʻahine ko Senifa Tausala. Ko ia ko e fakakoloa kuo fai ʻe Sihova maʻau. ʻI he fakatahatahaʻi mai kitautolu he houa ko eni. ʻOku ou laveʻi pē ʻa e meʻa naʻe meʻa ki ai Sila Pelua. Ko e tofaʻanga ko ena, talu e kava, ko e meʻa pē ʻa Falehā mo e ofo ʻo houʻeiki. Ko e fakafetaʻi. Ko ia ko e tokoi naʻe fai ʻe he Laʻā hono Tolu ʻo e fonua. Naʻa ne mokoi ʻilonga ha fefine, ʻilonga ha kaunanga ʻoku moʻui talangofua, pea moʻui fakaʻapaʻapa ki he tamai pea mo e faʻē. Pea ʻoku ʻai ki ai e kava ʻo e fonua. Hangē ko ia ʻoku makatuʻunga ai ʻa e ʻaho ko eni. Fakamolemole lahi atu mei he motuʻa ni. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku tonu mo tā, ka ko hono kouna au ke u haʻu ʻo fakahoko e fatongia. ʻOku tuʻunga ai e kole fakamolemole atu. Sila Pelua, ʻikai ke maʻu he motuʻa ni ha leʻo feʻunga. Pea ʻoku ʻikai ke u poto au he lau kakala mo e lau taʻanga. Ko e meʻa pē ia ʻa e feituʻu na mo haʻatau kei he faiva tālā. Ko e ʻaho ni, ko ʻeku lea pē ʻaʻaku, fakafetaʻi kia Sihova hoku laumālie, pea mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au. Fakafetaʻi ʻi hono huafa māʻoniʻoni. He ko ia ia ʻoku makatuʻunga e ʻaho ko eni. ʻOfa atu kiate koe Senifa. Fakamoʻoni e ʻaho ko eni. ʻOfa atu ki he tamai. Fakamolemole ange au. Uolo, kae ʻumaʻā e fāmili kotoa pē ʻa e tamai. Pea mo e tauhi ʻa Ongosia lelei ʻa Senifa ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e ʻaho ia naʻe faingofua ʻa e hala fononga naʻe fai mai ai e fononga ʻa e kaunanga ni. Ko e hala naʻe fonu he fili, fonu he faingataʻa. Ka fakafetaʻi e motuʻa ni, Senifa. Naʻe moʻoni pē lea ko Taka. Ka ke ʻolunga he talitali, he tali māfana, pea fai mei ai e fanafana ʻa e faʻē. Makatuʻunga ai ʻa hoʻo aʻusia he ʻaho ko ē. Fakamoʻoni kotoa pē ki ai ʻa e kāinga kotoa pē ʻoku tau meʻa mai he ʻaho ni, fai e fakalāngilangi he ʻaho ko ē. Ko e ʻofa atu mei he motuʻa ni, ko e fai fatongia ʻoku fai. Fakamolemole ange au, ʻikai ke maʻu ha lea feʻunga ke fakahā atu ʻaki ʻa ʻeku ʻofa kiate koe Senifa. Mo e tauhi naʻe fai he faʻē, ʻo hangē ko ia ʻoku tau fiefia ai he ʻaho ko eni. Fakamoʻoni pē he lea ʻa e poto, ko e tama ʻoku poto ʻoku ne fakafiefiaʻi ʻene faʻē. Ka ko e tama ʻoku vale ko e fakaongosia ki he tamai. Fakafetaʻi he ʻaho ni, fiefia e faʻē, pea fiefia ai mo e tamai he ʻaho ko eni. ʻI hoʻo moʻui talangofua, mo hoʻo moʻui fanongo. Fakaongo ki he leʻo ʻo e faʻē. Ko e ʻaho ni, tau fiefia kotoa pē ai, kuo ke aʻusia ai ʻa e nofoʻanga ko ena, ko e taumuʻa ʻo e kava ʻo e fonua. ʻOfa lahi atu kiate koe, ko e talangofua ʻoku fai, ko e ʻikai ke ngata ai, fai ai mo e fakalāngilangi. Ko ia ko e aʻusia lelei ʻa hoʻo mataʻitohi he malaʻe ʻo e ako. He meʻa naʻe nofo ki ai e Fale ʻo Haʻa Moheofo, ʻoku tau fiefia kotoa ai he ʻaho ko eni. Ko e tauange pē ki he ʻOtua Māfimafi. Hangē ko e poupou naʻe fai he ʻaho ko eni. Fakamoʻoni mai, ko Sihova pē ho tauhi, Senifa. Heʻikai te ke masiva he fononga. Ko ia ʻoku pehē ʻa e fakatauange, ke ʻoua naʻa mamaʻo ʻa e ʻofa ʻa Sihova meiate koe. Nofo ai, hangē ko e akonaki ʻo e ʻaho ko eni, ʻo pehē ki he fanafana meʻa naʻe fai ʻe he faʻē kiate koe. Nofo pē koe kia Sihova, ko ia pē te ne ʻave hoʻo moʻui mei taimi ki ʻitāniti. ʻOku pehē e fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi. Fakamolemole ange ʻa e motuʻa ni, ʻikai te mau ha lea feʻunga, ʻikai te mau ha koloa ke fakatatau ʻaki ʻa e ngāue lahi kuo ke fai, mo e ikuna kuo kāfakafa kuo ke fai, ke tau ʻinasi ai he ʻaho ko eni. Ke leva e malanga, tau tatau atu. Ko e fau ē ʻoku kei funga unu. Toko ke u fakamalumalu atu ki he fakatapu kuo ʻosi hono ʻaoʻao ʻe he ʻuluaki fatongia ʻo e siasi. Ke u hula atu ai. Ko e ʻaho ʻe fiefia. Ko e ʻaho ʻe patapata. ʻA e tōʻonga kuo fai mei loto tatau. Kia Selefa Tausala. ʻO ne aʻusia ai ʻa hono taʻu 21. Lolo ʻa fau e fononga ʻa e kaunanga ni. Ko e fuʻu taʻu ʻe 21. Kapau te tau tatala e puipui ʻo taimi, ka tau siofia e hala fononga naʻe fononga mai ai e kaunanga ni. Naʻa ne kafu ʻa e Fisiʻinaua. Hopohopokia e moʻui. Kae fakafetaʻi ko e taulama kuo fai mei Taʻehāmai. 11. Naʻe lau ʻe Senifa, ko hono tauhi pē ʻa Sihova. Heʻikai te ne tuēnoa. Fakafetaʻi, ʻa e tauhi kuo fai ʻe Sihova kia Senifa. Naʻe ʻikai te ne hanga ʻo fakaʻolunga Senifa ha laʻi takapau, pe fakatokoto ha laʻi hulu. Ka naʻa ne kumikumi pē ʻe Sihova ʻa e potu ʻoku laumāʻuiʻui ke fakatokoto ai ʻa Senifa, ke mohe māfana ai, pea ʻā hake ʻo maʻu meʻatokoni mei he mohuku ʻoku laumāʻuiʻui. Ko e fakafetaʻi ia ʻo e ʻaho ko eni. Ko e fakataulama kuo fai ʻe Lami, kae tūʻuta Senifa ʻi he ʻaho ni, ʻo ne aʻusia ai hono taʻu 21. Fakafetaʻi. Ko ʻene tala kuo fai he Pētelihema, kalanga ʻe taʻeʻoua ʻa e kau mai ʻa Sihova. Fēfē ʻene fononga naʻe fai mai. Kae fakafetaʻi, tau laumālie ko e ʻaho. ʻI he tauhi kuo fai ʻe he ʻOtua, ʻo lave ai ʻa Senifa ʻi hono taʻu 21. Ko e koloa ia ʻoku fiefia ai ʻa e fāmili he ʻaho ni. Pea mo e loto ʻoku houngaʻia, pea moʻoni ʻa e faʻu Saame. Fakafetaʻi kia Sihova ʻoku laumālie, ko ia kotoa pē ʻoku ʻiate au. Fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni. Fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku ʻikai ngalo ʻene ngaahi meʻaʻofa. Ko e fakafetaʻi ia ʻo e ʻaho ni. ʻIkai ngalo ia Uolo, kae ʻumaʻā e faʻē, ʻa e tauhi kuo fai ʻe Langi, ʻo aʻusia ai ʻe Senifa ʻa hono taʻu 21. Koloa ia ʻoku fiefia ai ʻa e ʻOtua. Patapata ai e sila pelua ʻi he fakakoloa kuo fai ʻe he ʻOtua. Tau fakamālō kiate ia ʻi he ngaahi tāpuaki kotoa pē kuo lave ai e finemui ko eni. Kae fungani ʻo e efiafi ko eni, tau fanongoa ʻa e ikuna kuo fai ʻe Senifa ʻene feinga taʻu fakaako ko Sīsū Kalaisi. Ko ia naʻa ne fai ʻa e ikuna, ʻoku ʻikai ko Senifa. Ko Sīsū naʻa ne fai ʻa e ikuna, ʻo lava lelei ai e feinga taʻu fakaako kuo fai ʻe Senifa. Tatau mo e hā ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ou fakamālō atu ki he ongo fāmili, fāmili tamai, fāmili faʻē, ʻa e kāinga mo e maheni kotoa pē. ʻOku tau ʻualolo ʻi he pangai ko eni. Tukuange hoʻomou ngaahi femoʻuekina ʻi homou ngaahi ʻapi. Ka mou meʻa mai ke tau kaungā fiefia, kaungā patapata, hiki ʻa e langilangi mo e kolōlia ʻa e ʻOtua Māfimafi. Koeʻuhi ko e koloa ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ou fakamālō atu ki he tapa kotoa pē. Fakatauange Senifa, hangē ko e folofola kuo tau fanongoa, fononga pē he hala fononga. ʻOua naʻa faifai kuo ke ikuna ho taʻu 21, pea ke ikuna pea mo e faʻahitaʻu fakaako, pea ke lau kuo ke poto ʻi he fai e fononga. Ko Sīsū Kalaisi, ko ia te ne fai ʻa e fononga. Ko ia te ne taki koe. Ko ia te ne fakahinohino koe. ke ne fakamonūʻia ho hala fononga ʻi hoʻo fononga ʻi taimi ni. Fakatauange ki he Laumālie ʻo e ʻOtua, ke ne hifo mai ʻo nofoʻia ʻiate koe. Tāpuaki pea ke monūʻia. ʻI he ʻaho, ʻoku ʻi ai ha fāmili, ʻio, ke hangē ha ʻakau kuo tō he mangaiʻi vai, ʻene maʻuiʻui ho loto fale mo e fāmili. ʻOfa lahi atu. Lelei malanga ka fekau. Mai kava. Ola ko vatau. Kava kuo heka. ʻOku ʻi heni ka sefa. Sefa. Ko e lahi kava ko e. Ua maʻu ʻa koe he ʻaho ni pea mo e ʻaho mahuʻinga. ʻA e ʻaho naʻe ʻikai ko ha ʻaho naʻe faingofua. Ka naʻe matuʻaʻi ʻa e ʻaho. Fiefia, ka ko ha fiefia. Tō ai e loto ʻo e fāmili. Ngāue māʻolunga kuo ke fakahoko. ʻIkai ke ngata ai, ka ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Taʻu kuo ke aʻusia e fuʻu taʻu ʻe 21 māhina. Pea toe fakataʻu, kuo toe tānaki atu ʻa e maama pea mo e poto fakaʻatamai kiate koe. Ka ko e lahi kava e fonua, ke ne hanga ʻo fakafofongaʻi ʻa kinautolu kotoa pē ʻi fale. Mau fakamoʻoni atu, ko e moʻui pea mo e poto, ko e meʻa ia ʻa Sihova. ʻOua naʻa ngalo hoʻo moʻui ʻa e ʻaho ni. Fai pē e ngāue, ka ko e potu folofola ē, ke ke kei falala pē kia Sihova, ke ko ho taukei. Maʻu ho kava. Kava kuo heka. ʻAve ia maʻa Mātila. Kava kuo heka. ʻAve ia maʻa Kohela. ʻAu ia. ʻAlo e Maukava. Mālō atu e fakameinimei ʻo e ʻaho. Mālō atu kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou ʻinasi, tāpuaki ʻo e ʻaho ko eni. Mālō atu ki he ongo ngaahi tama, ʻAutouʻa, pea pehē ki Tauʻuka. Kuo lava ʻa e fakameinimei ʻo e ʻaho. Mālō atu kiate kimoutolu. Hiki tuʻu. Lava ia ʻo e ouau ʻo e kava ʻo e ʻaho. Ko e kole atu ki he taʻane, tama pasi. Kae lava ke feingaʻi atu kimautolu ke mau lava. Mālie. ʻoku nau ʻomai. Te tau hoko atu leva ki heʻetau ʻasenita, he ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻaviʻavi pē taimi, kei toe lahi ʻetau polokalama, ka ʻoku ngali tau hoko atu ki heʻetau ʻasenita taimi. Te u fakahoko leva e fakanofonofo ʻi he tēpile ua, ka ʻoku ou ui atu ho hingoa pea ke kātaki ʻo meʻa mai ʻi he tēpile ko ē ʻi muʻa. Lolotonga ʻetau fakahoko ko ē, fakanofo ko ē tēpile ʻi muʻa, ko ʻene ʻosi pē ko ia ʻe haʻu leva e fononga ko ia fā mei tuʻa. Pea tau toki hoko atu ai pē. ʻOku ou kole atu ki he faifekau pule, Faifekau ʻAlefosio ʻAle, pehē ki hono hoa ʻIvisi ʻAle ke na meʻa mai ki muʻa ki he tēpile muʻa. Ko ʻAna Fehoko Siale, Soana Taʻake Makineti, kae pehē kia Valeti ʻIkamanu. Sai pē ʻa e fahu ia, ʻoku kau ia he hū mai ki loto, pea toki meʻa mai pē ia ki he tēpile ʻo toko ono atu. Fakamolemole. Ke toe fakaongo atu. Faifekau Sea ʻAlefosio ʻAle, ʻIvisi ʻAle, ʻAna Fehoko Siale, Soana Taʻake Makineti, kae pehē kia Valeti ʻIkamanu. Ka meʻa, taʻe Fuifasi kae meʻa mai toko nima ko eni. Ka ʻosi ia te tau fakahokohoko leva ki he fononga mai mei tuʻa. Mo fakamolemole. Sai, kole atu kiate kimoutolu ko ia naʻe ui atu ʻanenai, mou siʻi fakamolemole, siʻi lava mai ki muʻa ki he tēpile, ka tau fakahokohoko mai ʻa e kaungā fononga ko ia ʻa Jennifer ki loto ni. Valeti ʻIkamanu. Tokotaha pē ia ʻoku toe ke meʻa mai ki muʻa, kapau kuo ʻosi ui atu e hingoa ko ia. Tuku mai pē ki fasi ʻe taha, ka tau hoko atu leva ki hono ʻomai e kaungā fononga ʻa e taʻahine birthday ki loto. Mālō. Mālō, fakamālō atu ki he kau fefine ko e siʻi fakavela ʻo ʻetau ʻaho ʻi he efiafi mahuʻinga ko eni. Te tau hoko atu leva ki he fakahoko ʻa e kaungā fononga mai ko ia ʻa e Taʻahine ʻo ʻAʻana ʻa e ʻaho. Ka te u ui atu pē ki he fakahokohoko, pea kuo ʻosi maau pē mo e ngaahi foʻi fasi. ʻAi ke mou poto e hū mai, ka vavevave atu e fasi, ʻoku vave ange mo toe vave hoʻo ʻai he taimi ʻoku ke haʻu ai. Kapau leva ʻe tā fakareggae atu e fasi, fiemaʻu ke ke reggae mai, kapau ke ke lava ke toe ui pē ki. Sai, ko e fononga hono ʻuluaki. Kātaki ka tau talitali lelei ʻa e fahu ko ia ʻo Jennifer ki he efiafi ni, ko e taʻahine ia ko Meleapu. DJ. Hāngi mai for he soke, hāngi mai for he soke, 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 it's okay, yo. Mau, fakaafeʻi ai pē Taʻahine Fahu ke ne siʻi meʻa atu kimuʻa ki he tēpile. ʻI he taimi ni, ke tau talitali lelei e fāmili ko ia naʻe tupu hake ai ʻa Jennifer. ʻOku hounga ʻa e poupou mo e tuʻu tafaʻaki. ʻIkai ko ha hala ʻoku faingofua ʻa e aʻusia ʻe he ʻofefine ko eni ʻa e hala fononga ʻi he efiafi ni. ʻOku fononga mai ai e tamai mo e faʻē kae ʻumaʻā ʻa e fānau, ko e ngaahi fānau. Uolita Mesila Pelua, pehē ki he taʻahine ko Muna Tausala, mo e ʻutu Muna, ʻoua, DJ. Sai, mālō, mālō ki he fāmili. Ke tau hoko mai leva. Kātaki. ʻE hoko mai ʻi he taimi ni, ko e faʻētangata ko ia ʻo Jennifer, ko e faʻēuku, pe ko e faʻētangata ia ʻo e taʻahine, ko e ʻaho ko e tamasiʻi ko Kinikini Masike. Hoko e DJ, give it away. Mālō. Kole muʻa e faingamālie ni ke fakamatala atu ʻa e makamaile ko ia ʻe hokosia ʻa e taʻu 21 ʻa Jennifer. Fāmili, ko e kuonga ni ʻoku kehe. Tātāitaha ke toe fanongo ʻa e fānau ki he mātuʻa. Pea ʻoku kehe ʻa e fili e toʻutupu ʻi he ngaahi ʻaho ni. Kuo fakamahino mai ʻe Jennifer ʻa ʻene talangofua ki he ʻEiki, mo feinga ke ne muimui totonu ki he fekau mahuʻinga ko ia ke te talangofua ki heʻete mātuʻa. ʻO tuitala ki he fanafana mo e faleʻi ʻete faʻē, mo feinga ke puke maʻu ʻa e ngaahi akonaki ʻo ʻete tamai. Pea ʻoku ʻuhinga eni kiate kinautolu fānau, ke tau maʻu ʻa e ngaahi monū, mo fononga atu ʻi ha hala ʻe fiefia ai ʻetau mātuʻa. Kuo mahino he pō ni, naʻe ʻolunga ʻa Jennifer ʻi he kaliloa, kuo ne fanongo mo tuitala mo talangofua ki he fai fakahinohino kotoa pē naʻe ʻoange ʻe Uolita, kae pehē kia Muna. Pea ko e pale ko ia ʻoku tufakanga mai ia mei he langi ki he fānau kotoa pē ʻoku nau talangofua. Fakamālō atu Jennifer, talangofua mo tā sīpinga lelei ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Naʻe fāʻeleʻi ʻa Jennifer ʻi he ʻaho 24 ʻo ʻEpeleli, 2003 ʻi ʻOkalani, Nuʻusila. Naʻá ne ako ʻi he primary ʻi Mangere East, pea naʻá ne hiki ai ʻi he McAuley Girls College ʻo ʻIavalu ki ai. Naʻá ne hiki mai leva ʻa Jennifer mo hono fāmili ki heni ʻi he 2017. Pea naʻá ne ako ai ʻi he ʻiā 10 mo e ʻiā 11 ʻi he ʻapiako ko ia ko Piti Boarding Catholic School. Pea naʻá ne ʻiā 12 leva ʻi he Nagle Girls College High School ʻi he 2020. Naʻá ne hū leva ki he Parramatta University ʻi he 2021 ki he 2023. Pea naʻe toki fakanofo leva hono mataʻitohi ko e Bachelor of Science ʻi he taʻu ni pē ʻi he 2024. Fāmili, mou kātaki muʻa ka mou meʻa hake ki ʻolunga, ke tau talitali lelei ʻa e kaunanga ko ia ʻo ʻAʻana ʻa e ʻaho. Roughing and grooving to the massive crew from here. Break it down. To the ground, to the ground, to the ground. To the ground, to the ground, to the ground. It's a pretty girls, them. Girls, them. Let me see your hands up. Mālō. Sai ka kiʻi meʻa ko ia. Mālō muʻa e siʻi kaungā fiefia ko e ʻaho ni mo e efiafi. ʻOku pehē ʻetau lea ko e vali ʻa Tamai. Sio ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku totonu ke tau heke ai, kei maʻu pē sū, ē? Sai, fakamālō atu fāmili ko e ʻuhinga ko e tau hoko atu leva ki heʻetau polokalama. ʻI he taimi ni leva te tau hoko atu ki he foaki ko ia e kī. Foaki e kī. Kae ʻosi leva e foaki ko ē e kī, te tau hiva leva e birthday, te blow leva ʻe Jennifer ʻa e keke. Pea toki hoko atu e faitā. ʻOku lau atu pē ʻa e tau ʻasenita, ke tau muimui he ʻoku totonu pē ke tau hoko atu ki he ouau e kī, pea hoko atu ki heʻetau keke, pea faitā, ko e faitā, ʻa e kiʻi miniti pē 20, haafe ua, ka tau hoko atu he ʻapiʻapi e taimi. Ouau eni ʻo e kī ʻi he taimi ni, mālō ʻaupito. Kole pē ke u lave pē ʻa e fakatapu kuo ʻosi hono aofaki ki muʻa. Meʻa taumuʻa muʻa ke u fakahoko ʻeku fatongia ko eni ki he ʻōfisi ko eni. Ka kimuʻa ia, ʻoku ou tomuʻa fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Tauhi ʻoku ne fai ke moʻui e ʻōfisi ko eni. ʻOku ʻilo pē, ʻoku ʻi tala meʻa mau pē ke. ʻOku fakafetaʻi pē ʻoku fai pē ʻa e tauhi. Ka ʻoku hulu ange ʻa e tauhi ʻa e tamai fēfē. Fai ki hoʻo moʻui. ʻIkai ke ʻi ai ha ʻamanaki. Hala fononga ke ua mai ki he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi. ʻOku ne ʻi vaka. Ko e kī ē. Foaki kiate koe. Fai pē hoʻo fili kiate au. Te u kei tauhi pē koe. Te u kei akonekina pē koe. He naʻa ne ʻomi koe ʻi hoku manava ke u tauhi koe. Ko e hā e ngataʻanga ʻeku moʻui mo e fatongia ʻoku fai kiate koe, te u kei fai pē. Tatau ai pē kiate au, ʻe au ka taimi te ke maʻu hoa ai, te u kei fai pē hoku fatongia. Ke na fakakoloa koe ko na mata. ʻI ai. ʻOku ongoʻi taimi lahi, then ʻikai ke lava fatongia kiate. Taimi naʻa ku hoko atu ai, naʻa ku ongona tā ai ʻo fakalotolahi ange kiate au. Teti, loto lahi, mau loto atu pē kiate koe. ʻOku fakafetaʻi ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki he moʻui mo e kiʻi fāmili, kae pehē ki he foaki poto ʻoku ne fai ʻo e fefine ko eni. Seni, fai ko ha meʻa ʻe ke hikisia ai e moʻui. ʻOaki meʻa ʻe langilangi ki he ʻEiki. Feinga ko e hanga mai mei muʻa ke fakaʻamu ki ai, ke taki pē ki he ʻEiki ʻa e meʻa hono kotoa. ʻAve ki ai, ko e faingataʻaʻia te ne tokoni koe. ʻI ai e ʻofa lahi atu kiate koe. ʻIate kimaua. ʻIate kimaua. Fakamolemole pē. ʻOku foaki atu e kī, ko e kī mahuʻinga ʻi hoʻo. Ko e kī ʻo e moʻui. Ke ke nofo maʻu ai. Ke ne hanga ʻo tākiekina koe ʻi he hala ʻoku totonu ke tā. Ko ia pē ʻofa lahi. Sorry, it's gonna be a bit long. I know it's hot. Hi everyone. First and foremost, I'd like to say thank you to our Heavenly Father for guiding us all here today. I want to thank the Lord for where I am today in life. I know in the past I've had my times of doubt, But you, Lord, always seem to amaze me. You're always on time and sure of your plans with me. And without your guidance, I will not be standing up here. And for that, I will continue to praise and worship you. I want to thank Reverend Alefosio for the prayers that helped to guide me spiritually and lead me to the Lord. I also want to thank you for being here today. I know you have a busy schedule, but you made the time and I appreciate it. And I can't wait to learn more from you. Not forgetting Reverend Atunaisa Tiseli. I hope you can hear me from heaven. Thank you for all your love and support, but especially your advice and encouragement. Even though you're not here in flesh, I know you're here spiritually with me and everyone. Fakamālō ki hoku fahu, hoʻo maʻu ha loto fakatō ki lalo, ka ke meʻa mai ke tau kaunga fiefia fakataha mo au pē. I want to say thank you to all my family. Thank you to all my mothers, Mele, Muna, Lamanu, and Sia, and Soana. Thank you to my uncle Moʻoni for being here to celebrate with me. I know the rest of the brothers wanted to come. Thank you to my faʻē Huki Kinikini Waske for humbling yourself to come and sit next to me. Thank you, Uncle Manuele, Aisea, and Wailoa for helping with the birthday. And lastly, to my parents, I say this from the deepest part of my heart. I honestly couldn't have asked for better parents in this world. The countless of sacrifices you both have made for me, but also my siblings, have not gone unnoticed. I know that no amount of money, gifts, or thank yous will ever amount to those sacrifices. Thank you for the many, many, many advice you have given me these past 21 years. I will take each advice and continue to use them to guide me in this new chapter of life. Thank you for doing your absolute best in raising us kids to be better and do better. Dad, ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua he ʻofa mo e tauhi ʻoku fai kiate koe. Dad, ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate koe mei he takele hoku mafu, he ngaahi sacrifice kotoa pē naʻa ke fai koeʻuhi ko au. Pea Dad, ʻi he ʻaho naʻe fanauʻi mai au ki māmani, ʻo aʻu eni ki hoku taʻu 21, mo hoʻo tauhi, he seketeau kiate au, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Mum, fakamālō lahi kiate koe ʻi he ngaahi akonaki lelei kiate au, mo e fanafana meʻa lelei kiate au, ʻo aʻu mai ai ki hoku taʻu 21. Dad mo Mum, fakamolemoleʻi ange au ʻi haku tōnounou. Dad, ʻoku ou fakafoki atu ʻa e kī ni, mo ʻeku kole ke ke kei tauhi pē muʻa au, pea te u kei nofo pē ʻo fakaongoongo atu pē kia koe. Tuku pē muʻa ʻa e folofola ke hoko ko e kapasa ke huluhulu ʻi heʻeku fononga ʻoku fai. ʻOfa lahi atu, Mum and Dad. Sai, fakamālō ko e ʻuhinga ko e lava ko ē ʻo ʻoatu ʻetau kī. Te tau hoko atu ai pē ki he light it up ko ē ʻa e keke birthday. Fiemaʻu ke fakaʻaongaʻi e taimi ni ʻa e tutu ʻa e keke birthday ka tau hivaʻi. He ko e ʻuhinga ʻoku kiʻi kovi e ueta taimi ni. Te tau hiva pē happy birthday pē, mo happy long life, pea toki puhi leva ʻe Jennifer ʻene keke. Sai pē ko eni te mau. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Manatu e tamai ko eni hono taimi. Ko e hūfangaʻanga eni e fānau ʻa e Tuʻi Haʻapeinohi 90. Ko e ʻuhinga pē ʻi he tangataʻeiki ko eni. Mālō Olo, mālō ʻaupito. Sai. Te tau hoko atu leva ki he faitā, te u kole pē ki he faifekau, fahu, nautolu ke nau ʻalu ʻo teki ʻa e faitā. Kimuʻa pea toki hoko e faitā, pea ʻi ai pē ha taimi ka tuku pē ke tau hoko atu ke lea mo faʻahi, ē. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku kiʻi kovi ʻa e ʻea, naʻá ku siʻi fakahā foki ʻanenai, talamai nautolu ʻoku moʻui ʻa e ʻea fakamokomoko, he ʻikai ke lea fakapālangi ʻenau mahamahalo. Haʻu ko eni e finemotuʻa ko eni ʻeke atu ʻa ʻenau maumau ia. Totonu pē fakakaukau ke tau totongi, he ʻoku tau kiʻi faingataʻaʻia ʻaupito. ʻIkai ke nau talamai e moʻoni, ka ʻoku fou mai pē ʻa e fefine ko eni ʻo talamai ʻoku maumau ʻa e meʻa ia ʻoku ne fakamokomokoʻi kitautolu. Sai. Te u fakaafeʻi e taʻokete ko ia ʻa Uolita, ʻofa moʻoni, ke ne meʻa mai ʻo fakafofongaʻi atu e tafaʻaki ko ia ʻa e tamai ʻa Jeni. Pea hili pē ko ia, te u kole leva ki he faʻahi ko ia ʻa Muna, ʻe fakahoko atu ia ʻe Faifekau ʻAfa Feʻaunga. Ko ia te ne ʻomai ʻa e lea ko ia mei he tafaʻaki ʻo e faʻē ko ia ʻa Jennifer. Tau hoko atu leva taimi ni, kātaki e lea mei he tafaʻaki e tamai, meʻa mai ki muʻa ni. Tapa mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he tala fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga ʻo e efiafi ko eni. ʻO tau maʻu mo ke fakamonū e talangofua pē ki he tuʻutuʻuni ʻoku fai, ke u fakafofongaʻi atu ʻa e tafaʻaki e tamai. Ka, ʻikai ke ʻi ai ha lea moʻua, ʻikai ke ʻi ai ha kaveinga lea ʻo hangē ko e ngaahi lea naʻa tau fanongoa. ʻIkai ke u lava ke u fakatau ke u laulau kakala. Ka ʻoku ou tuku pē eni ko e fakafetaʻi ki he ʻEiki, koeʻuhi ko e tauhi, ko e taulama ʻoku fai mai moʻui ʻa e kaunanga ko eni. ʻO pehē ki he tamai, ʻoku fakatātā ai kitautolu ʻi he efiafi ko eni ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni. Ka fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻEiki, koeʻuhi eni ko e tuʻu mo ʻosi meʻa ʻi he tokolahi. ʻOku ʻuhinga ko Fakamoʻoni, Tausala, ko lahi pē au ia Sēmisi, ʻa e tamai ʻa Senifa. Mau toko ono tangata, ka ko e lahi taha ia kimautolu, ʻo hiki atu, fakataha mo e mātuʻa. Toe pea fānau. ʻO ia ni, ʻo fakafofonga pē, ʻo fakamaʻa. Ko ia lea mo. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki ko e ngaahi pane fakatātā ʻi kinautolu. ʻO fakamālō ai ki he faifekau, ʻa e tauhi kuo fai pea maʻa e ʻofefine ko eni. Fakamālō atu ki he kau faiako, kau failautohi, ʻa e ngaahi tamai, ʻa e ngaahi faʻē, Pea mo e fāmili kotoa pē naʻa mou lave ʻo fai moʻui ʻa e kaunanga ko eni, ʻo ne aʻusia ai ʻa e makamaile ʻo e taʻu 41. ʻA ia pē ko e lea ʻa e tamai, ko ʻena hoko e mataʻikoloa ʻo e ʻaho ko eni, pea mo e kiʻi mataʻitohi ʻoku maʻu, ko e meʻa ia ke hikisia ai. Langilangi pea mo e meʻa foaki pē meia Sīsū Kalaisi. Ko ia pē hotau tauhi, ko ia pē hotau fakakoloa. Fāmili, Veke, fāmili Tango, Faifekau, pea mo kimoutolu kotoa pē fāmili ʻa ko ē. Fakamālō lahi atu, ko ia ko hotau kau fakataha. ʻE toe fakalōloa, ko ia ko e taimi ʻoku nounou pē. Kole fakamolemole atu ka ko e nounou. Pea hangē ko e ngali tuai e fatongia ne fai he ʻaho ni. Pea hangē ko e loa e tokolahi. Kapau kuo siʻi e meʻatokoni. Kapau ko ha taha ʻoku fiekaia, kātaki, toʻo pē ʻa e ʻofa. Toʻo pē ʻa e ʻofa, ko e ʻai ʻa pē ʻa ia, ko e meʻa atu noa ia, ko e mou ʻapi ʻa koe. ʻE ʻuhinga he lea ko e kātoanga mo hono tutuku. Mātuʻaki tau tutuku pē mo ʻofa, ko e tala atu. Ko e melino ia. Ka teuteu ai hotau laumālie ke talitali ʻa e ngaahi folofola ʻi he ʻaho fungifungina. ʻE hoko ia ko e maama pea mo e tuʻu, ko e fononga ʻoku tau fai ke tau maʻu ʻa e ʻEiki ʻo e Kilisimasi, ke tau maʻu ha taʻu foʻou ʻoku hanga mai, ʻoku tonu ʻi he kelesi ia. Senifa, ʻai ke toe ʻa e talatalaifale ia. Kuo fonu e ʻai ʻa e meʻa ia. Te u ʻoatu ʻa e faifekau, pea pehē ki he kau faiako. ʻE tokonaki, naʻe fai maʻu moʻoni. Toʻo pē ia ʻo ʻai. ʻAi kona ia pea ke fononga mo ia he toenga hoʻo moʻui. Manatu maʻu pē ki he lea ʻa e tangataʻeiki naʻe pehē ko e faʻē, fanafana meʻa ʻoku fai maʻau. Pea ke fiefia ai ʻaho. Kapau ʻoku ke fiefia, te mau fiefia. Ka ʻoua noa e fiefia mai ha langi. Ko hai au, ʻe fakamālōʻia atu, ka ngāue ʻaonga, ka ngāue lelei ʻa taha. Kole fakamolemole atu, fānau fakameitanga, ʻoua ʻoku nounou, ka maʻu tehina, fakamolemoleʻi au. Sio kakaʻanga. Tau ʻi heni tautolu ko e tau maʻu tautolu fiefia. ʻUhinga ko e aʻusia. Meʻa kotoa pē naʻa tau fakakaukau ki ai. Ka hono fakahoko. Fakahoko ia he tafaʻaki ʻo e mate. ʻOku kole atu. ʻOua ʻoku nounou e feohiʻanga ʻo e ʻEiki. Tuku pē mai. ʻOku foki atu noa ia. ʻI he fonua naʻa ku fononga mai mei ai. ʻE ʻa e fakalelei. ʻE tuku pē mai. Mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOfa atu, ʻofa kau. ʻOfa atu e fau. ʻOfa langilangi. ʻOmai kāinga faʻē, kāinga tamai. Mo kimoutolu kotoa pē, kāinga ʻofa, mo e faʻē. Tau kau fakataha ʻi he ʻaho ko eni, ko e ngaahi lea feʻunga ia ke fakamālōʻia ʻa e houngaʻia hoʻomou moʻui. ʻOku kole fakamolemole atu ʻa e nounou, ʻoku mau ʻofa lahi kiate kimoutolu, lelei ʻa e malanga. Sai, fakamālō ki he fāmili ʻa e tamai. ʻE kiʻi liliu siʻi pē ʻetau kiʻi polokalama, pea toki hoko mai leva ʻa e lea ʻa e fāmili ʻa e faʻē, fakamolemole. Ko e taimi ni, ʻEiki pē muʻa e faifekau sea, kae pehē ki he kau fefine ʻo e ʻaho, fakalangilangi ʻenau meʻa ki muʻa ni. Ko kimoutolu pē ʻe fai e faitā taimi ni. Sio ki he taukeke, ʻoku hangē ko ē ʻoku mei he, ʻoku ʻikai ke toe, ko e ʻuhinga ko ʻetau ueta. Fakahoko mo e kiʻi faitā taimi ni, pea lele leva ʻetau ouau e keke, pea ʻe toki hoko mai leva mei ai ʻa e lea ko ia ʻa e fāmili ʻo e faʻē. Kātaki ē. Noa, ʻai mai pē ha kiʻi foʻi fasi kae siʻi ʻalu ʻa Jennifer ke fakahoko e faitā. Ka lava pē ha kiʻi miniti ʻe 10, mo hai pē ha kiʻi kakai mahuʻinga heni, mo meʻa mai pē. Ka ko e kau faifekau pē, mo e kau tama ʻi muʻa ni, ka ʻumaʻā ha kiʻi kakai pē te nau lava mai ʻo faitā kae hoko atu ʻetau ouau e keke, fakamolemole. DJ. Deep good music. You look so nice. You look so beautiful. You are amazing, my love. So beautiful tonight. You are beautiful. Hallelujah. Hallelujah. Tausala, ko e pepa ko eni. Ko e ʻosi eni ʻetau faitā, ko e pepa ʻe taha ko eni, ka tau hoko atu fakamolemole. Sai, taʻi mai muʻa ki he foʻi fasi ʻe taha fakamolemole. Ka ʻai ʻe taha fakaʻosi ko eni ka tau hoko ki he ouau ʻo e keke. Kātaki. Ke fakamanatu atu kiate kimoutolu, ko e DJ ʻe taha eni ʻo Sydney, ʻoku tau maʻu ʻi he polokalama faiʻanga, DJ Noa, DJ Sala, DJ Kula, pehē ki he live band, Lady Cha and Salesi Charles Sina Amafo. ʻOmai ʻa e kei se ka sala. Hili pē ki ai ke tau hoko ki he ouau ʻo e keke. Ki he ouau ʻo e keke, pea te u tuku leva ʻa e faingamālie ko eni maʻa e fanga faʻē. ke nau fakahoko atu e ouau ʻe kehe. Noa, mai ki he microphone ʻe taha. Mo pakai mai ka sila sake. Sai ē DJ, mou teuteu mai pē ʻetau ngaahi fasi ki he koloa mo hono foaki, ʻomai e fasi ko ē. Kae tuku taimi ni faingamālie ki he ngaahi faʻē ke nau fakahoko atu e ouau ʻe kehe. Mālō ʻaupito. Fakafetaʻi ʻEiki. Kole ke fakatulou ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatulou atu ki he faifekau sea, pea pehē ki he taʻahine taumuʻa ʻo e ʻaho, ko e fahu ʻo Jennifer Junior Tausala. ʻOku ou fakatulou atu ki Haʻa Taulaʻeiki, kae ʻumaʻā ʻa Haʻa Matāpule mo e kau tau fonua, pea pehē ki he ongo fāmili, ʻa e fāmili ʻeiki ʻo Jennifer ʻene tamai, pea pehē ki he fāmili ʻo e fanga faʻē, pe ko e faʻē ʻa Jennifer ʻa Muna Tausala. Fakatulou atu ki he fahu ʻo e faʻē ʻa Jennifer, Soana Taʻake Makineti mei he ʻUtulongoaʻa, Siale Haevala. Pea ʻoku ou fakatulou atu mo fakatapu ki he kāingalotu, fāmili, maheni, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku tau fakatātā mai ki he malumalu ʻo e fale ko eni, ke tau kaungā fakamoʻoni mo fakafetaʻi ʻa e tauhi ʻa e ʻOtua maʻa e kaunanga ko eni ʻoku mau fiefia pea mau patapata ʻi he ʻaho. ʻOku ou fakamolemole atu, ko e ʻaho ni, ko e ʻaho vale ia tama. ʻOku ʻikai ke mau polepole ʻi he koloa, ka ʻoku mau fakafetaʻi ke tuku kotoa pē langilangi ke hoʻona pē ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻomi ai ʻa e kaunanga ni, Makamaile taʻu 21, kae ʻumaʻā fakapulupulu ʻaki ʻa e poto. Fiefia ai ʻa e tamai mo e faʻē. Vēkeveke ai ʻa e ʻUtulongoaʻa, Siale Haevala, Funga ko Loto Poha. Seuke, kae fēfē ʻa e sila pē lua? Ko e kolo ʻeiki ia ʻo e taʻahine birthday ʻo e ʻaho. ʻOku ou fakatulou atu kimoutolu. Kae tuku muʻa kiate au ke u fai ʻa e fatongia ʻo e fanga faʻē ʻa Jennifer. ʻOku ou fakamālō lahi kia Laumanu, Tenesia, kaeʻumaʻā Soana Taʻake Junior, neongo ʻoku ʻikai ke nau kakato heni. Pehē foki kia Manuele Saku, ʻAisea Lutui, ʻa e manatu ʻofa ki he tauʻanga ʻa e faʻē naʻa ne ohi, pe naʻa ne ʻomi ʻa e kaunanga ko eni ko homau fakalahi. Ko hoku pīkinga mo faʻē ʻa Jennifer. Ko e lahi au he kiʻi fāmili ʻoku tupu ai ʻa Jennifer. ʻOku ou tui te mou ofoofo, he kuo mou ʻosi meaʻi ʻa e fanga tokoua ʻo faʻē ʻa Jennifer. Ko Jennifer, ko ʻene tamai ko Fane Finetolu pea mo Sake. langi. Ko ʻemau tangataʻeiki, ko Palenapa Maka Sake. Ko hono tokoua pe ko e kui ia ʻa Munaleka pe ko e faʻē ʻa Jennifer, ʻemau tangataʻeiki. Ka naʻe ʻulutefua ʻa e kiʻi fānau ʻa e kui ko eni ʻa Muna. ʻOku ou fakamālōʻia ʻa e manava ʻa e faʻē ʻa Munaleka ʻo ne vahevahe mai ʻa e uho hono manava ko homau fakalahi. Ko ia, naʻe tohi ia heʻemau faʻē, ko e siʻisiʻi ia heʻemau fānau. ʻOku ou lele mai pea mo Muna, ko e Muna lahi ia. Pea ko Munaleka, ko e fakahingoa ia kia Muna lahi. Ko e ʻofefine ia ʻa e kui ʻa Munaleka. Pea mo au, ko e ohi mei he fāmili ʻeku faʻē, ke u fakalahi ki he ʻulutefua mo e ongo tuongaʻane ʻe toko ua. Ko Kinikinilau Uasike, ko ia ʻa e faʻitelihaʻanga ʻo Jennifer. Pea ko homau kiʻi tuongaʻane, ko Tupou Maumauvale Maka Sake, ʻoku ʻikai te ne lava mai ka ʻoku ou tui ʻoku ne mamata mai he ope. Pea ʻoku ou fakafetaʻi mo lau koloa he fakatōkilalo ʻa Laumanu Tenisia, ko e uho taha. Pea mo e teina siʻisiʻi taha ko eni, ʻoku ʻi ai e manatu ʻofa ki faʻitoka. ʻOku ou polepole ai ʻo ʻikai ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu, ko e ʻEiki pē ke langilangi. Kau hoko atu ke keke, ko e sio ke keke, hangē ko e kiʻi selue. Mālō. Mai, ko e fakahoko atu pē au ke mou ʻilo pe ko hai ia ʻoku ne fai fatongia e faʻē. Mālō. Mālō. Ko e tumuʻaki, ko Senefā foki, ko ʻene tamai, tangata kotoa. ʻIkai ke ʻi ai ha tuofefine. ʻOku fahu pē ʻa Senefā ʻi he fahu ʻo ʻene tamai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻa e fakakoloa kuo fai maʻa e ʻeiki maama ʻo Senefā. Ko e kau tangata pē, ʻikai ha fefine. Pea ko e fahu ia ʻo e ʻaho ko eni. Neongo ʻoku ʻi ai ʻa e kau lalahi, pea ʻi ai mo e kau lotoloto, pea ʻi ai mo e kau iiki, pea ʻoku ʻi ai mo e fanga mehikitanga kuo nau mamaʻo atu. Fakafetaʻi. Ko e taʻahine eni lau e ʻaho, taʻahine ko Mele Afu, mau fiefia ai. ʻOku ou fakamolemole atu ki he mātanga, ʻoku ou ʻilo foki ko e neongo e kātoanga, ko e ngaahi meʻa faitā, ko e toki taimi eni ʻoku moʻui ai. Ko e kātoanga ni heʻikai te ke maʻu koe ha meʻa ke fai ʻaki hoʻo talanoa. Ko e kātoanga masiva eni ʻoku fotuʻaki pē ʻa e ʻEiki he lotoloto fale ʻo e taʻahine pēfitei ʻo e ʻaho. Ko e hala fononga faingataʻa. Hake pē au ne tafia ai e kui. Faingataʻa e loto fale ʻa e tamai. Ko e hā e ʻaho ni, tau nonga mo fiemālie. Ko e tau ʻomi ʻa Kalaisi ke ʻEiki vaka pea ne tofa e hala. Fokotuʻutuʻu ʻa e tangata, fakahoko he taʻehāmai, ta fakamoʻoni. Mālō, mālō. Ko e tumuʻaki ʻo e keke ʻa Jennifer Junior Tausala, ʻoku hiki ia maʻa hono fahu ko Mele Afu. mai maʻa e taʻahine fahu ʻo e ʻaho, fakataha ki ai mo e taʻutuʻanga ʻo e taʻahine ʻo e fahu ʻo e kava, ko e fala 15, ʻaofi ʻaki ʻa e toka fuatanga, toka 10. Ko e kotoa, kotoa ʻa e kiʻi fakananini ko eni ʻoku foaki kotoa ia maʻa e fahu ʻa Senefā Mele Afu. Kātaki, ko kinautolu ʻoku nau tauhi e koloa e taʻahine fahu ʻo e ʻaho, ka taʻemalaʻe, kae hoko atu hotau ngaahi fatongia. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō. Ko e fatongia hono ua, ko e fatongia ia maʻa e faifekau sea naʻa ne lotuʻi ʻa e ʻaho ʻo Senefā. Ko e fala 20, ʻaofi ʻaki fā Tuvalu, hiki ʻaki ʻa e kiʻetonga fā Tufā, pea mo hono kato fakananini. Tauhi mai pea tā mai, pea mo ʻene keke. Ko ia, ko e koloa ko eni ʻa e faifekau naʻa ne lotuʻi pe tāpuakiʻi ʻa e ʻaho, ʻoku ʻi ai hono kiʻi ʻumu ko e sila. Tau lele pē he fatunga ʻo e fonua ni, ʻoku ʻi ai hono sila, ko e ʻave ia, tauhi atu e koloa e faifekau, mālō. Tauhi e koloa ki loto ki tuʻa, kae vave pē tau. Mālō. Ko e koloa hoko, ko e fakalāngilangi eni ʻo e tauhi he potungāue naʻa ne hinoiʻi fafanga fakalaumālie ʻa e ʻofefine ni. Kapau naʻe ʻikai ʻene tōʻonga mo e folofola naʻa ne hinoiʻi ʻaki ʻa e kiʻi tama ni, ʻoku ou tui heʻikai ke ʻi ai ha ʻaho pehē ni. Neongo kuo ne mamaʻo atu, ka ʻoku fiefia pē ʻa Senefā, he ʻoku ou tui naʻe ʻikai mei aʻusia e ʻaho ko eni. Ko e tānaki mo e fafanga ʻi heʻene ngoue ʻaki ʻa e folofola. Ko e faifekau ʻAtunaisa ʻIseli, ʻIseli. Seli neongo ʻoku ne mamaʻo atu, ka ʻoku ou tui ʻoku ʻi heni pē hono hoa. ʻOku hiki e keke ko ia ʻaki ʻa e fala 15, ʻaofi ʻaki toka 10, hiki ʻaki fatu ua malele ki he tonga, ʻa e ki he tonga, pea mo hono kakoteu fakananivi. Tā mai fasi ko ia. Mālō. Ko e kiʻi fatongia hoko, ko e fatongia ia ki he fānau ʻa e mehikitanga ʻe lahi taha ia ʻo Jennifer, pea mo Uolo mo ʻene tamai, neongo, hangē ko e lau, kuo nau muʻa atu ke talitali kitautolu ʻo teuteu hotau nofoʻanga. Mālō. ʻOku ou tui ko e toko ua ni ʻoku lahi ʻene vaihaka ki he fāmili. Ka neongo ʻoku ou tui ʻoku nau ʻofa pē ia. Ko ia. Mālie. ʻOku ui ia, pea ʻoku hiki ia ki he fānau ʻa Matei. Fala 15. Ua. ʻAofi ʻaki ʻa e toka 20. Pea mo hono kakoteu, hiki ʻaki ki he tonga. Tā mai ʻa Nofasi. Mālō. Ko e fatongia hono hoko, ko e fahu ia ʻo e faʻē ʻa Jennifer. Mālō. Ko e taʻahine ia ko Soana Makineti, Soana Taʻake Makineti, mei he ʻUtu Longoaʻa, Siale Haevala. Ko e fala ʻaofi ua mo kumi, ʻaofi ʻaki ʻa e toka 20, pea mo hono kakoteu, hiki ʻaki ʻa e ki he tonga. Tā mai ʻa Nofasi. Mālō. Ko e koloa pe ko e fatongia hono hoko, ko e fāmili faʻē ia ʻa e tamai ʻa Jennifer. ʻA ia, tamai mo fakamolemole, ʻe tamai pē mo faʻē. Ko e anga ia e tauhi ʻa e faʻē ʻa Jennifer. ke na palāleli pē ʻo ʻikai ha tafaʻaki ʻe kiʻi tō hifo hangē ko e taukei ʻene selue. ʻA ia ʻoku hiki ʻaki ia ʻa e fala 12, ʻaofi ʻaki ia ʻa e toka 10, hiki ʻaki mo hono kietonga, tā mai hono fasi. Ko Valeti Ika. Mālō. Ko e kē fatongia hono hoko, ko e fatongia ia keke ʻa e mataʻitohi ʻa Jennifer. Ua. ʻOku foaki ia maʻa ʻAna Fehoko. Ko e mehikitanga siʻisiʻi ʻo Jennifer mo ʻene tamai. Ko e fala 25, ʻaofi ʻaki ʻa e toka 20, hiki ʻaki ʻa e fatu ua malele, pea mo hono kato teu fakananivi. Tā mai fasi. Mālō. Mālō. Hangē ko e lau sila pelua, kuo mau luva atu. Neongo hoʻomou tokolahi mo ʻemau masiva, mau kakapa pē ke mou fiefia tatau pē. Ko e ʻaho ko eni. Ko e kiʻi fatongia ʻoku toe, ko e tuʻuʻanga ʻo e keke ʻa Jennifer. ʻOku hiki ia ki hono kiʻi mehikitanga ʻo Jennifer, pea mo ʻene tamai. Mou sio ā moutolu ki ai kāinga. Tokoua fai fatongia, loto pē ke loto lelei ʻa e fāmili ʻeiki ʻo Jennifer. Mālō. ʻA ia ʻoku foaki ia maʻa Kelepi, ka ʻoku ʻi ai pē hono ʻofefine heni, ʻoku foaki ia maʻana, maʻa Hepi, ʻa e tuʻuʻanga ʻo e keke ʻa. ʻOku ou tui ʻe toki takai pē ia ʻo ʻata fakakangangana fai keke ʻo tā mai hano fasi. Mate maʻa Tonga, hiki tuetue, ʻaho eni ia ʻo e fakatete. ʻE kuo angi taua hono finangalo, ʻe mate maʻa Tonga ki ho loto. ʻosi ʻene ngāue ʻana maʻa e fāmili ko eni. Tonu e fili ʻa e sila pē lua. Mālō. Mou tāmateʻi ai leva e ʻUtuloa. Ko e kiʻi koloa fakalāngilangi ʻoku hoko atu. Mālō. ʻAi ai leva e taimi ni. Ko e tuʻunga ia e tauʻolunga ʻa Senifa. ʻOku ko e fala 15, ʻAofiaki Toka 20, ʻoku hiki ia. Maʻa Vea Lapa, Leha. ʻOua. ʻOua naʻa ke toe ʻalu koe ʻo fakakaukau ki he taʻahine ʻo e ʻaho. Ko eni fai fatongia. Foki pē foki ni. Tavano Fasi. Mālō. Ko e kiʻi fatongia tuku ʻo e ʻaho. ʻOku loto pē taʻahine birthday ʻo e ʻaho ke fakalāngilangiʻi ʻa e tokotaha ko hono sea, pe ko hono kaiʻanga. ʻA eni ʻoku tangutu atu ʻi hono tafaʻaki, ko Kinikinilau Uasike, ko e faʻitelihaʻanga pe ko e sea ia ʻa Jennifer. ʻOku hiki ʻaki ia ʻa e fala fihu 15, ʻAofiaki ʻa e Toka 20. Tā Mahano Fasi, pea kole. Mālō. Ko e keke ko ē ʻoku toe, ko e keke ia, you and me and everybody. ʻA ia, Tā Mahano Fasi, kae ʻatu ia ki he tofitofi mai ke tau kai. Mālō. Fakamolemole atu. ʻO fakamolemole atu. Ki he mātanga, pea pehē ki he fāmili ʻeiki mo e fahu ʻo Jennifer. Jennifer, masiva hoʻo fanga faʻē. Mau fakaʻamu ke mau ō mai, laʻā mo e māhina, ke fakahā atu ʻemau ʻofa, ke fakalāngilangiʻi koe he ʻaho ni. Mavava pē fanga faʻē, ko e ʻaho mare ia tama. Ka naʻe taʻeʻoua ʻene kau mai maʻau, fanafana meʻa lelei ʻa e kau taki lotu, pea mo hoʻo tamai mo hoʻo faʻē. ʻOku mau fiefia ai. ʻIkai ke ha koloa ʻe maʻu. Tau pōlepole pē, pea tau fakamoʻoni. He naʻe taʻeʻoua e kau mai ʻa e ʻEiki. He ʻikai ha ʻaho pehē ni. Ke ʻoʻona pē langilangi. Tau fakafetaʻi kotoa pē ai. Tuʻa ʻofa atu. Ngata e fai fatongia. Tā mai ʻa Fasi. Sai, mālō, mālō, fakamālō atu ko e lava pē ia ʻo e ua le kiki. Ko e tuʻu ko e taimi ni, ʻoku ou loto ke mou siʻi tokoni mai. Fāmili, Uncle Ray, ʻAna mo Ray, fakamolemole, ē. Lele pē mo faitā moua, sai pē. Ko e siʻi fie haʻu tokoni eni. Ko e ʻosi pē eni ʻoku lolotonga teuteu e taʻahine tauʻolunga. Te ne ʻuluaki fakaava ʻe ia ʻa e efiafi ni ʻene tauʻolunga, pea hoko mai leva e tauʻolunga fahu. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai e kakai heni ʻoku nau fakavavevave ko e ʻuhinga ko ʻenau polokalama. Ko hai pē hoko mai ai, he ʻikai ke toe fai ʻi he hokohoko ko eni ʻoku tau pehē hoko mai ai ʻi he ʻasenita ko ē kuo ʻi ai. Hai pē muʻomuʻa mai he ʻosi ko ē tauʻolunga ʻa e fahu, tau hokohoko atu ai pē. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu, Sōhia, ʻikai ke fiemaʻu ke tau toe lea ʻo toe lōloa ange ʻo kovi ʻetau ʻea, ē? Mou siʻi tokoni mai pē, ko e ngaahi tau siʻi. Ko e foʻi fasi ko eni, kātoa tautolu kotoa, tau kiʻi miomio taimi ni, kātoa ʻikai te ke lava mai ki loto ki heni ko e tēpile. Please, get up and enjoy our music. ʻI muʻa, pea toki hoko mai ʻa e tauʻolunga, ko e taʻahine tauʻolunga. Just hit it. Siʻi mou taʻomia ʻa e lea ko ia ʻi he faʻē, ʻEiki pē muʻa Faifekau ʻa ʻAfa Feʻaungi, meʻa mai ʻo siʻi tongia e fatongia ko eni ʻi homou tafaʻaki, kae hoko atu ʻetau polokalama, mālō ʻaupito. Ka ke fakakaukau leva ke ʻosi e tauʻolunga ko e fahu, ko e vave taha ko ē hoʻomou teuteu mai, ko hai pē muʻa mai ko ia ʻe kamata. Fakamolemole. Mālō, kole ke u hūfanga he tala fakatapu, kae ʻatā muʻa moʻoku ke fakakakato ʻa e fatongia kuo ʻomi moʻoku. Koeʻuhi ko e fakafiefiaʻi e hokosia ʻa e taʻu 21 mālō ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai maʻa e kaunanga ko eni. ʻOku ou kole fakamolemole atu, pea mo e taimi kuo u hanga ʻe au ʻo liliu ʻa ʻeku lea. Koeʻuhi ko e kole ʻoku fai, tau fakanounou pē. Pea ʻoku ou fakamālō atu ai kiate kimoutolu kae pehē ki he faifekau ʻa e koloa folofola kuo ʻomi ke muimui ʻi he kaunanga ko eni kae pehē ki he ongo fāmili, ki he ongo tafaʻaki. ʻOku fakamoʻoni mai ko hotau tauhi ʻa Sihova, he ʻikai te tau masiva. Pea neongo ʻetau ʻeveʻeva he maluʻaki ʻo e mate, ko ʻene tokotoko pea mo ʻene vaʻakau, ko ia pē hotau fakafiemālieʻanga. ʻOku talanoa e folofola, ʻoku talanoa e tangata ki he ʻaho ʻo e kaunanga ko eni, ka ʻoku manako hoku loto ʻa e mahuʻinga ʻo e māhina ni, pea mo hono kikiteʻi ʻa e ngaahi ʻaho ʻe hoko mai ai ʻa e lelei. ʻOku talanoa ki ai e palōfita ko Maika ʻo pehē, neongo Pētelihema ʻEfalata, neongo hoʻo siʻisiʻi taha, ka ʻe haʻu meiate koe ʻa e pule ki he fale ʻo ʻIsileli. ʻOku toʻo ʻeku fakakaukau mei he leʻo ʻo e kaunanga naʻe lea pea mei hē, ʻa e masiva, ʻa e ʻutu longoaʻa, ʻoku ʻikai ʻilo ha meʻa ia. Pea kapau te u lave atu ki he ako, hala ʻataʻatā, sai pē kau kolonga ia ko e fāmili ko eni, hala. ʻIkai ke ʻi ai ha mataʻitohi ia. Ko e mataʻitohi fakamuimui pē ia au. Pea ko e mataʻitohi ko ia ʻoku pehē, www dot AU Kolonga, ko Tonga. Ko hono toenga ʻona, hala ʻaupito ia. ʻOku ou fakamālō atu ki he kaunanga ko eni. Naʻe ʻi ai pē ʻemau kau poto ka ko e fuoloa, ʻoku ʻikai ke tau toe toʻo mai tautolu e ʻū meʻa ko ia. Tau toʻo pē meʻa ko eni ʻoku tau kei moʻui ai. Kae kehe kau holomui au ia ki he mahuʻinga ʻo e ʻaho. Hono tufa ʻo e koloa, pea ʻoku tāʻimālie ai e faʻahinga ʻo e tangata. Ka ko e koloa ʻoku ou loto ke u hanga ʻo hoko atu ʻi he fakalotolahi naʻe fai ʻe he faifekau. ʻA ē ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻĪsaia. ʻA e potu lala ʻe fonu ia. ʻA e potu ko ē ʻoku ʻikai ke moʻui ai ha meʻa ʻe hake ia. Ko e sio ko e hā? Ko e sio ia ʻa ʻĪsaia, he naʻe fonu pē ʻa Selusalema ia. Naʻe fonu hono ngaahi meʻa kotoa. Ka ko e hā? Ko ʻetau sītuʻa pea meia Sihova, ko ia ʻoku mamaha ai. Fakafetaʻi. Ko ʻĪsaia Matalōloa ʻoku ne talanoa mai he ʻaho ko eni. Pea neongo ʻetau fakaʻofa ʻa Tonga masiva, ka ko e hā, ʻe ʻi ai e tokotaha ia ʻe hoko mai. Pea ʻe hoko mai ia ko e pule ia ki he fale ʻo ʻIsileli. ʻA ē ʻoku tau fakaʻānaua ki ai. Naʻe fai hono fakaʻānaua pea mei he Sānuali. Fai hono uike lotu. Pea tau teʻeteʻe mai ʻi he moana ʻo e taʻiloa. Fakafetaʻi. Ko e ʻamanaki ʻa e kau vaivai ʻoku tatau ia pea mo e ʻakau ʻo e moʻui. ʻA ē ʻoku talanoa ki ai e tangata ʻa Selemaia. Monūʻia kinautolu ʻoku nau tō ʻi ha veʻe vaitafe. ʻOku tafetafe mālie. Fakafetaʻi pea ʻoku fakamālō. Hono kei ʻomi pē ʻa e meʻa ke tau ʻunuʻunu mai, ke hoko ia ko ʻetau meʻangāue he ala fononga, he ko e fononga ʻa e faʻahinga ʻo e tangata ʻoku fai fakaheiheiʻilo pē ia. Ka ko kinautolu ʻa e talanoa fungani ʻo e ʻaho ko eni, pea mo e veesi lauloto faingofua taha pē ia ʻe nofo ko eni. Mou ʻunuʻunu. Mou ʻunuʻunu kimoutolu ke mou maʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea mou tui ki ai. Mou tui ki ai. Ke ʻoua naʻa mou ʻauha, ka mou maʻu e moʻui taʻengata. ʻOfa lahi atu. ʻOfa lahi atu ki he fefine ʻoku haʻana e ʻaho. Pea ʻoku ou fuʻu fuoloa foki ʻeku vā mamaʻo pea mei Kolonga. Talu eni ʻeku haʻu ʻaku he 82. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e kalasi ʻoku ou fakatokangaʻi pē, pea mo e afo ko ē ʻo e fāmili. Kae tuku ke u fakaʻosi ʻaki pē kiʻi meʻa ko eni, ke fakamanatu pē ki he fefine birthday, ʻoku ʻi ai homa kiʻi motu ʻi Ofu. Meʻa naʻa ʻoku hingoa ai ko Taulepa. He taumafa kava ʻo e ʻaho ko eni. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻalu ai ʻa e ngaahi ako ki Ofu. Pea ko e taimi ko ē ʻoku nau foki mai ko ē ke ō ki he ako ʻi Tonga. Pea ʻoku ʻi ai e fuʻu ʻovaʻova, ko hono hingoa ko Faimeʻalava. Taʻahine faiako, ʻoua naʻa ngata hē ʻa e ako. Fai ke aʻu ki hono ngataʻanga. Ko e hā ha ngataʻanga ʻo e ako? Ke tāʻimālie ai ʻa Singapelua. Pea pehē ki he fānau pea mei he ʻutu longoaʻa, leveleva, ngata e lea. Sai, mālō ʻaupito ki he faifekau, ko e ngaahi ko e koloa kuo tō ʻi he efiafi ni. Te tau hoko atu ai pē ki he tauʻolunga ko ia ʻo e taʻahine ʻoku ʻaʻana e ʻaho. Ke meʻa mai, kae kole ki he Salesi, ʻomai kiʻi foʻi fasi ʻe taha, kimuʻa pea ʻe meʻa mai taʻahine ʻaho. ʻAkiʻaki pē taimi, tau tātā tui vaka pē. ʻIo. Fakamālō atu ko e ʻuhinga ko e mou siʻi māfana, fakaʻāʻā mai heʻetau efiafi. Mou tokanga pē, ʻa ʻetau fanga tokoua mo ʻetau fānau, ʻoku ʻi ai e kiʻi palopalema ʻoku hoko ʻi tuʻa, ʻia tautolu pē hotau kiʻi fāmili. Tau toe siʻi tokanga pē, ʻikai ke loto ke siʻi kafo pe lavea ha taha ʻiate kitautolu. Tau fiefia pē, meʻa mahuʻinga e fiefia. Pea ko e ʻātakai pē ia kuo pau ke hoko. ʻAlu fakataha pē ʻa e lelei pea mo e kovi. Fakaafeʻi atu e taʻahine ko ia kuo ʻaʻana e ʻaho, siʻi meʻa mai ki loto. Ka hili pē tauʻolunga ko ia ʻo Jennifer, pea hoko atu e fahu, ko kimoutolu kotoa pē ʻoku ʻi ai hamou tauʻolunga, ke maʻu e fasi ke tala mai, ko e ʻuhinga ko e kamata pē, tā mo hono fasi, tau fai folau atu. So no one take it personal. Unu a talk about none. You think me come fi done? All me have to do is send fi the new gun. Anything test dead. You just fly off dozen head. Lord have mercy. Duck a dill, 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 sell a boy get killed. Duck a dill, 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 you better sign on the field. Duck a dill, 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 a boy get killed. Duck a dill, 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 go pin the man. Mālō, mālō. Mālō, mālō. Teuteu. Taimi pē mo hono kau langi tuʻa, ʻoua toe ngāue, ʻoua toe ngāue. Tuʻu maʻu ai. Mālō, mālō. Mālō mo siʻi kāinga ʻUtuloloa, siʻi fakamāfana. Mo kātaki, mo kiʻi meʻa foki lalo. Kou fakamolemole lahi atu. Hangē ko e lau kuo kamata ke pukupuku ʻetau fiefia, ko e ʻuhinga ko e nounou e taimi. Pea kuo mau fiefia ʻo ʻikai manatuʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tonu ke fai. Kou fakamolemole atu ki he fau ʻo Selefa. Heʻikai te ke ngalo. Neongo kuo mau ʻova ʻemau fiefia, ʻa e fanga faʻē, mau mataʻivalea fakafōtunga e houa. Ko e meʻa ia naʻe muʻaki ai pē ʻetau fiefia, ke kau mai e ʻEiki, heʻikai ke ʻi ai ha loto mamahi. Meʻa mai ʻo hū ʻa e tekiteki ʻo e taʻahine tauʻolunga. ʻAonga atu maʻau, masiva, fanga faʻē, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa feʻunga. Meʻa mai ki loto, huʻi e tekiteki ʻo Selefa. Meʻa mai e fahu ʻo fakalea e tauʻolunga ka tau hoko atu, ʻapiʻapi e taimi, fakamolemole. Ko hai ʻoku ne fakalea e tauʻolunga ko eni? ʻAna, mālō. Fakatapu heni ki he Tuʻi ʻe Taʻehāmai, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga ʻi he efiafi ni. Ko e tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga eni ʻa e fahu. Mo e kiʻi fahu siʻisiʻi ko eni, foʻi talavou ko ē he fanga fahu. Pea, ʻOku ou ʻoatu heni ha fakamālō lahi kia Uolo, kae ʻumaʻā hono hoa, Muna, Tesi, hono tokoua, kia ʻUpamoʻoni, mo e lava mei Nuʻusila mo e fānau. Pehē ni ki he fānau, tokoua, fānau ʻa Matei. Pehē ki he fanga mokopuna, Faleilahi, Fealapa mo Tupou. Kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē, ka Raymond, Halatoa mo Molia. Pehē kia Lopeti. ʻOku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Ka ko e hā e ngaahi tōnounou mo fakamolemoleʻi ange au. Ko e kiʻi veve ko eni ʻoku tuku ko eni ʻoku ou foaki pē ia maʻa e faʻē Fāʻele maʻa Muna. Ke holoholoʻanga atu pē ʻi Tonga. Muna, mālō ʻaupito maʻu koloa. ʻIkai ke ha lea feʻunga ia ke u maʻu atu. Kia koe ka mālō, mālō ʻaupito Uolo. ʻOfa ki faʻitoka. Ko e taʻahine fahu eni ko Meleaku. Ko e kiʻi tekiteki ko e 2000. Mo e veve pē. Ko eni ke foaki atu maʻa e faʻē Fāʻele maʻa Muna. Senifa, ʻikai ke lahi homau ivi. Ke fakahounga ʻaki hoʻo ʻofa mo hono mātuʻa ʻia mautolu. ʻOatu ʻena ʻofa lahi ke. Mālō e talangofua ki he mātuʻa ʻoku ke lave moʻui ai he ʻaho mahuʻinga ko eni. Tau fakafetaʻi pē, foaki pē ʻa e langilangi mo e ngeia kiate ia tokotaha pē. Mālō. Taʻe mai, taʻe mai fasi. Mālō. Faifekau, haʻu koe. Taimi eni. Tulou, tulou, Tausani mo Viki. ʻA e ʻofa mei loto ʻitāniti. ʻAho ni kuo tau hanga ke langi kuo tau. Ko e ʻaho fiefia, ko e ʻaho mavava, ko e ʻaho e fakafetaʻi. He kuo tau vale ʻia Tama. Taʻahine Jennifer, ʻoku mau ʻi heni mo e faifekau, ʻAlefosi ʻAle, setuata ʻo e Potungāue, Sila Pēnua, hoa ʻo e faifekau, mo e hoa ʻo ʻAtunaisa. Pea ʻoku ʻi heni mo e siasi, ke fai ʻa hono fakafiefia. Tuku mai muʻa Jennifer ke te mau toe fakalōloa. Mau toʻotoʻo mai pē ʻa e kiʻi louʻakau ko eni. Pea ʻoku ou kole atu ki he siasi mou meʻa mai. Pea ʻoku pehē ni hono anga. ʻOku mau lele mai he ʻaho ko eni Jennifer, ko e ʻomai pē, ko e fakafetaʻi pē. Ko e ʻaho e fakafetaʻi. He kuo mau vale ʻia Tama, he kuo ke taki ʻi he youth, taki lelei, tā sīpinga lelei, ko ia ko e Potungāue Talavou ʻa e Siasi Uēsiliana Metotisi ʻo Kaleki. Pea ʻoku mau ʻi heni, ko e kau fakafofonga kotoa pē. Ko ia taʻahine Jennifer, meʻa atu muʻa ki hē, ʻo ke toʻo ange ʻa e tekiteki ʻo e tauʻolunga. Pea ʻoku ou kole ki he setuata Potungāue, Sila Pēnua, mou meʻa hake ki hē, mou talangofua ka ʻoku fai tuʻutuʻuni ʻaho ni. Meʻa hake Sila Pēnua, ʻoku ʻi heni pea mo e hoa faifekau. Tuku pē muʻa faifekau, ke ne meʻa pē mei muʻa, kae fai atu ʻa e fakameʻite. Pea ko ia pē, taʻahine Jennifer, ke foʻi fakaʻofoʻofa. Pea ko ia Jennifer, meʻa pē koe hena kae fai atu e fakameʻite kiate koe. Pea tā mai homau fasi. ʻIa, ko ia ai, tā leva. Mālō, mālō ʻaupito. ʻIo, ʻoku ou kole atu ke u hūfanga atu he tala fakatapu, kae ʻatā muʻa ke fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni. Kole atu ki he taʻahine tauʻolunga ke ke lava mai. Ko e tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga ia ʻa e Soana Taʻaki. Pea mo e fānau kotoa, kotoa pē naʻa ne hanga ʻo ngaohi kinautolu. Haʻateiho, ʻoku hoko Haʻateiho, ʻoku taha pē ia pea mo Kolonga. Ko e tokotaha taʻahine ko eni ʻoku tauʻolunga, ko e mokopuna pē ia ʻoʻoku pea mo Vililafo. Pea mei Haʻateiho pē. Tau lele Haʻateiho ʻa kitautolu, he kuo kakato ʻaupito pē ʻa e tafoki ʻa Muna ia ʻo Haʻateiho. Ko ia, tau ʻai ai leva taʻi mai fasi ko ia, ka tau hoko atu kitautolu ia. ʻIo, kātaki ʻo ʻomai e fasi, kae ʻai e meʻa ko eni ē. ʻIo, kātaki muʻa ʻa e birthday girl, ke walk muʻa ki hē, ʻo take the money. Take the money to let me dance. Mahalo ko e meʻa ia, ko e hā e fasi, fasi ai pē ia kolonga, masiʻi meʻa, pea kuo ʻai ai. ʻO ia. ʻOsi maʻu ia, tauʻolunga hoko, hoko mai Sālote mo meʻa, haʻu pē haʻu mo e fasi. Ko e tau vave ange ko e sai ia. Mālō, mālō, mālō mo e siʻi māfana. Next one. Sila. ʻAi nai ia. Kole fakamolemole atu ki he makanga. ʻE tuku muʻa ke puke e faingamālie ko eni. Ke hoko atu ai pē ʻetau fiefia. Pea mo e maʻalali ʻo e houngaʻia koeʻuhi ko e kaunanga ko eni. Senifa, ʻapaʻapa lahi atu kiate koe. Ko e kiʻi tauʻolunga ʻoku teu, ko e tauʻolunga ko ia ʻi he tafaʻaki, ko e faʻē ko ē ʻa Uolo. Tamai ʻa Senifa. Pea ko e fanga faʻē ko ē, ʻa e faʻē ko ē ʻa Uolo. Ko ʻene faʻē, ʻa ia ko e kui ʻa Uolo Tā. Ko e fakamoʻoni, ko e mehikitanga lahi e motuʻa ko eni ʻoku lea atu ko eni. Ka kapau leva ʻe fakahohoa tatau ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku ou ʻi ai, ke fakahoko e fatongia ko eni Senifa kia koe, ko e tuʻunga haka ē, ʻoku ou toe ʻi lalo ʻaupito hifo au ia. ʻIo Senifa, neongo ʻeku fakaʻofa. Ka ko ʻeku ʻofa ʻiate koe, pea mo hoʻo tamai mo hoʻo faʻē kai. Fakaʻofoʻofa, ko e kiʻi tauʻolunga masiva ko ē. Tuku pē muʻa ke mau kau atu. ʻA e fanga faʻē ʻa Uolo Tā. ʻI he fiefia neongo ʻoku mau ʻi faʻitoka. Ka tau kau kotoa pē he fiefia. Fiefia. Kole atu Senifa, meʻa mai ʻo huʻi atu. Ui atu e kiʻi tekiteki ʻo e taʻahine tauʻolunga. ʻIlo naʻa ʻoange kiate koe. Pea ko e fatongia ʻoku fai. Pea, teuteu mai ke tā mai e fasi, mahalo pē kuo ʻosi ʻi ai pē ha fasi. Ke toki tauʻolunga ai. ʻOku ou fie tauʻolunga, ʻoku ʻikai ke u fie tauʻolunga he ko ongo, na wala ke te ku, mua o to ale kau. Mālō, tā mai. Mālō. ʻOmai e fasi. Fasi lahi eni lā. Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Tulou atu MC, kae ʻatā e kiʻi faingamālie ko eni mo e kiʻi motuʻa tuʻa ko eni. Ko e kiʻi tafuʻanga eni ʻa Jennifer. Ko e motuʻa lahi taha au he fānau ko eni. Jennifer, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Ko e motuʻa ni ko e motuʻa masiva. ʻOku ʻikai ke puli kiate koe he houa ko eni. ʻE fanga faʻētangata, ko e fanga faʻētangata masiva. Mo hoku fanga tuofefine, ko e tupuʻanga masiva. Ka ʻoku ou haʻu ke fakafofongaʻi atu ʻa e fanga faʻētangata he ʻaho ko eni. Ke fai pē ha fakameʻi ki he feituʻu na. ʻOfa lahi atu kia koe Uolo mo e fāmili he ʻaho kotoa. ʻIkai ha lea feʻunga. Kole ke kau talangofua mo mou haʻu ki loto hoku ʻapiʻapi ʻa taimi. Meʻa mai, naʻa faifai pea u taʻofi, kae ʻalu pakupaku pē ʻetau meʻa. Jennifer, pōpoaki mai ʻa Kalevalio, neongo ʻa e hiki atu ʻa hoʻo kui, ka ko e fai mai pē ʻa e kakau mei Tonga ke aʻu mai ʻa ʻene ʻofa kiate koe. Kole atu ke ke meʻa mai, ui e tekiteki e taʻahine tauʻolunga he ʻaho ko eni. ʻOfa mai ʻa Lutui. ʻOfa mai ʻa Soane Taka mo Laumanu. Mo e fakamonūʻia ke kau ʻa e ʻEiki he tofa hala mo e meʻa kotoa pē ʻoku fai. Tuʻa e ʻofa. Mālō. Mālō, mālō. Ko e kole ke u ngāueʻaki pē fakatapu kuo ʻosi mo e kamataʻanga, kae ʻatā muʻa moʻoku ke fakahoko atu ʻa e tauʻolunga ko eni hoko. Ko e finemotuʻa ʻo Faʻahohaʻa, ko Tuʻikaʻeke, ʻoku ou takai fala ki he taha e ngaahi fahu ʻo e ʻaho ni, ka ʻoku ne mamaʻo atu. Fakamālō atu ki he hoa uolo mo e fānau, mālō e manatu ki faʻitoka, lave ai siʻi fanga ʻa e hoa mo e fanga tehina. Ko e tauʻolunga ʻo e ʻaho ni, Muna, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu. Ko e tauʻolunga ʻeni ʻa e fānau ʻa Matei. ʻA ē naʻe ʻofa ʻia moutolu, pea naʻa mou ʻofa moʻoni ʻiate ia. Pea neongo e fale ʻo Hohaʻa, ka naʻa mou ʻilo pē ʻene ʻofa. Ko ia ʻoku ou lele mai heni, ko hoku tuʻunga he ʻaho ni, ko e fisi ngāue pē au. Maʻa e fāmili ko eni. Au mo e faʻē ʻa Taʻitaʻu. Ko ia ai ʻoku ou kole atu. Ko e tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga ia ʻa e fānau ʻa Matei. Pea ʻoku ou kole atu, Muna, kātaki fakamolemole. Lava mai muʻa ʻo huʻi ʻa e tekiteki. Kuo lava ho fatongia, kuo lava, mālō e ʻofa, pea mālō e manatu ki faʻitoka. Ko e ʻaho ni mau ō mai ʻo fiemaʻu pē koe Muna, ke fakamahino mau ʻofa ʻia koe. Haʻu ʻo huʻi ʻa e tekiteki, kumi ʻaki ʻe koe haʻo kapa inu ke fakainu ʻaki ho kaungā fononga. Kae toki hoko atu ʻemau tauʻolunga. Ko ia pē, mālō. Huʻi e tekiteki, kātaki ʻo kiʻi koloa ko eni ki loto, tauhi atu ki tuʻa, mālō. Sefo, take all the stuff, please. Tevita, help Sefo, please, help Sefo. ʻIo, mālō atu DJ. Fakatulou atu Māsila. ʻAi fakahoko atu leva ki taʻalunga ko eni. Meʻa pē ko ia ʻoku mou meʻa ai, naʻe ʻosi ʻoatu pē hono puipuituʻa ʻe he motuʻa ko eni naʻe fakahoko ʻa e tau koloa ʻanenai. Ko e kiʻi motuʻa ko eni, ko e kiʻi motuʻa ʻoku tau ki lalo. Ka ʻoku pehē atu pē fakamālō. Ko ia ʻoku mau lele mai mei Aotearoa ke fakafofongaʻi pē ʻa e ʻofa ʻiate koe, Taʻahine Pefite. ʻOku teʻeki ke tā e taʻalunga. Ko e kiʻi veve ko eni ʻoku tuku ʻi muʻa ko e tauhi ia ʻa e tangataʻeiki ko ia ʻa e Taʻahine Pefite. Pea ʻoku ʻi ai mo e kiʻi tola pehē ke ke meʻa atu ʻo kahoa mai, ko e paʻanga ʻe 3000. ʻOku ʻoatu ai pē ʻemau ʻofa lahi kiate koe. Teʻeki ke tā taʻalunga ʻa ha kiʻi lea, fai mai ha lea. Ko e lea ʻoku pehē, tau ʻalu! ʻOku ou kole pē ke u hūfanga atu, fakamalumalu fakafa atu he tala fatongia kuo ʻosi hono fai. Kau foki ki he kiʻi tuʻunga lea. ʻOku ʻikai ko e lea eni ʻe pehē ke ʻupi ha taimi ke tokolahi pea ʻalu. Ko e faiva ko ia he taukei iiki ko e meʻa ko e mapulei. Ko e ʻamanaki ke hanga he tokotaha ʻo fanaʻi ʻene foʻi toa. Pea ʻoku fokotuʻu ai ʻene fakaʻānaua. Tau ʻalu! ʻOku pehē ʻa e ʻaho ko eni, naʻe fai hano fakanāunau ʻi he loto langi. Ka kuo yes pē langi. ʻOku tau tui ko e lavaʻanga ia, ko e kātoanga he ʻaho ko eni, ko e kau mai ʻa langi. Fai e fakaʻānaua ki malaʻe ʻo e ʻakau. Yes pē langi. ʻOku ʻofa atu kiate koe. Fai e fakaʻānaua he fāmili, ʻe kau mai he ʻaho, ko ʻenau kau mai. Ko e ngataʻanga ia e kiʻi lea. Fakatauange, ka ʻi ai haʻatau tutuku, ʻa e ʻamanaki hifo mai e tamasiʻi ko Kalaisi, teuteu hotau laumālie, fakalelei e loto ʻo e ngaahi fāmili. Ko e lea atu moutolu, lea teuteu. Kole ke u fakamalumalu atu he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā muʻa mo e finemotuʻa tuʻa ko eni ke fakahoko atu ʻi tauʻolunga. Fakatapu atu pē kia Silepelua, kae pehē kia Māsila. Pehē ki he faifekau kae ʻumaʻā ʻa Fakaʻolunga Tonga. Fakatapu atu ki he fāmili tamai, fāmili faʻē ʻa Jennifer, tau fakatahataha mai he ʻaho ko eni. Ko e kiʻi tālunga ko eni, ko e kiʻi tālunga pē fāmili faʻē ko ia ʻa Muna Panelangi. Pea mei he vai ko eni ʻi Touʻa kae pehē ki ʻUtulunga. ʻIkai ke toe fai ha fakalōloa ʻi Muna, ʻikai ke ha meʻa ʻe maʻu. ʻOatu pē ena ke fai ʻaki ha langa fatongia. Ko ia pē, mālō. Tā mai fasi. Mālō. Tālunga hoko, meʻa mai. Ko e tālunga ʻofa moʻoni. Ko e tālunga ʻi he ʻofa moʻoni. ʻIo, ko Nuʻusila. Hoko mai ko eni kāinga mei Kiwi. Kiwi, Kiwi. Te u tuku pē ki ai e faingamālie. Fakatulou pē mo e pangai ni, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he lotu lelei ne kamata ʻaki ʻe Faifekau e kātoanga. Kae ʻatā muʻa ki he fanga tamai ʻa Jennifer Tausala ke fakahoko ʻa e kiʻi fatongia, ko e hā pē ko e lavameʻa ʻi he ako, pea pehē ke hokosia hono taʻu 21. Jennifer, ke ʻosi ʻilo pē anga ʻetau nofo. Ko e fanga tamai, masiva ʻangoʻango kotoa ʻangoʻango. Tala mai pē ʻofa, fakafekau mai ʻofa Sione Fotu mei ʻAmelika. Mansela mo Tēvita mei Nuʻusila. Honau loto ke nau ʻi heni. Ka ʻoku mau ʻi heni pē ke fakafofongaʻi ʻa e fanga tamai masiva ʻa Jennifer. Fā, tala mai muʻa. Ko e kiʻi tola ʻe taha ʻoku maʻu ʻe Meleane, ʻikai ke maʻu ha meʻa. Lava mai pē naʻa ʻoange, kumi ʻa e tapa inu ʻe lele atu ko eni. What's up, what's up, my people? Let's go, let's go. Bring it, bring it. Hey, DJ, rock it. Come on now, come on now. fakamolemole pē, kiʻi tekiteki fakaʻosi ʻemau kiʻi tālunga. Foaki pē ia maʻa e faʻē Fāʻele. Pea pehē ki he tamai ʻa Jennifer Tausala. Kakapa homau loto, Muna pea mo Uolo. Ko e meʻa pē eni ʻoku mau maʻu. Mau loto ke paki ko e fetuʻu. Ko e kiʻi ʻakau, ko e Muna, foaki atu pē naʻa ola ki he ngaahi fua fatongia ʻi he kahaʻu ni. Let's go, Ray. What's up, what's up, Jimmy? Bring it on, bring it on. ʻOmai siʻi tokoni ʻi taʻalunga. Mālō. Sai, ʻoku ou tui pē kuo tau fakaaʻu atu ki muifonua, pea ʻoku ou ʻilo pē kuo Kole kia Sālesi, tuku mai ha kiʻi foʻi fasetala, pea hili ko ia te tau hoko atu leva. tau fakaofi atu ki he tātuku ko ia ʻetau polokalama. Pea te u fakaafeʻi leva ʻa Tupou Tuʻipulotu ke ne lava mai ʻo fakahoko ʻetau lea tuku, fakafofongaʻi atu e tuʻunga fale ko ia ʻoku mau ʻi ai, kimuʻa pea fakaʻosi ʻetau polokalama, he kuo taʻalo mai e ʻouna ʻo e fale. Mālō. Kole pē ke u hūfanga atu. Fakaʻapaʻapa kotoa pē ʻoku faʻa fai atu mei muʻa ni. Kae ʻatā mo e motuʻa ko eni ke u tongia e fatongia ko eni kuo ʻomi kiate au. Ko e tama au naʻe lahi mai pē tā hoku mafu. Ko e tama sipoti foki au. Eni, kuo holo e tā ia hoku mafu. ʻE kāinga, tuku muʻa ke u fai atu ha kiʻi lea mo ʻo e fāmili ko eni. Fakatapu atu heni ki he faifekau. Koeʻuhi ko e lotu mo e tāpuakiʻi ʻo Siosefina ko eni Tausala. ʻOku mau fiefia ai e fāmili. Kae tuku muʻa ke u hanga ʻo fakahoko atu ʻa e ʻuhinga ʻoku ou tuʻu ai ʻo lea. He ʻoku ʻekeʻi he mātanga pehē ni, ko hai e moa ko eni ʻoku ua noaʻia ko eni. Naʻe ʻi ai haʻo mātuʻa ʻi Tungua. Ko e fineʻeiki ko Lavelua. Pea ko e tangataʻeiki ko Lātūhoi. Naʻa na fanauʻi ha fuʻu fānau tokolahi. ʻA ia ko e lahi, Palei Tuʻipulotu. Hoko ai Tausala. Pea hoko ai honau tuofefine ko Matai. Pea hoko ai ʻa Pakalani. Pea hoko ai ʻa Vai Lātūhoi. Pea siʻisiʻi ʻa Peni. Ko e fuʻu fāmili ko eni, ko e kau tautehina ko eni, nau fokoutua kātoa mo e mokopuna ko eni ʻoku mou sio ki ai ʻi he ʻaho ni, ʻi he kātoanga ko eni. Fakamālō atu Muna, kae ʻumaʻā Uolo, he ʻomi e kiʻi fatongia ko eni kiate au, kae ʻumaʻā e tama tataki. Ko kimaua ko e fānau ia ʻa Palei. Fāʻeleʻi ʻe Palei ʻa Fīnau, ʻa ia ʻoku ou ʻi ai mo Vealapa. Pea hoko hifo ki ai ʻoku tokolahi, ka te u fakanounou he vave taimi. Hoko hifo ki ai ʻa Taipaleti. Ko Taipaleti eni ko hono foha eni naʻe loto ʻa Uolo ke ne hanga ʻo tataki ʻetau kātoanga he ʻaho ni. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku mou fiefia, kapau ʻoku mou sio mai ki he masiʻini, ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ngalu fehālaaki, ko ʻene konga nomuka ʻana ia. Ko ia ai, ʻe kāinga, ko ʻeku lele mai ʻaku mei ʻAmelika. Ko ʻeku haʻu ʻaku, ko ʻeku haʻu vakai hoku tuofefine, pea u mou nofoa ai pē fonua ni, ʻo u aʻu mai ai pē ki he kiʻi faiʻaho ko eni. Fakamālō atu. Ko e fāmili ia ko eni. Kapau te mou sio he fāmili ko eni ʻoku ʻikai ko kehekehe pē ia. He ko e fāmili ko ē ʻoku Pakalani atu e faʻahinga, pea Tausala atu e faʻahinga, pea Palei atu e faʻahinga, pea Lātūhoi e faʻahinga. Ka mou ʻilo, kapau te tau sio he Tohi Tapu, ʻoku ʻi ai e ngaahi hingoa ia ai ʻi meʻa. Ka pehē, ko siʻoku hingoa, faʻa lea ʻaki hoku hoa, ʻo mau hoa ki Fāhefa. Pea, ko e lea ko hoku hoa ʻoku talamai. ʻOku sio ko hoku hoa, ko ʻemau nofo ko homau ʻapi ʻoku ui ko Tupou. Pea ka mau ō ko homau lotu ʻoku ui ko Sione Mohokoi Tuʻipulotu. Pea ka mau ō leva ki ha paaka pe ko e hā, ʻoku ui ia ko Samala. Ko ia ai, ʻoku pehē pē homau fāmili ʻo mautolu. Mau ui kehekehe mautolu ke ui. Ka ko e ʻilo ko e kau tangata feʻofoʻofani. He ko e foʻi foha ko ē ʻo Taipaleki, naʻe ui ia he faʻē ʻaku, tamasiʻi ko ia ʻoku nofo ʻi Hauaiʻi. Naʻe ui ia ko Mafi Tausala. Toki ʻi ai pē ʻenau Mafi mai ki mui ka ko e fuofua. Ke sio ki he kau tangata ko eni. Naʻe ʻi ai e pale ia ʻi he tafaʻaki ko ia ka pale. Pea ko e foha lahi ia ʻeku faʻētangata ʻamaua ko eni ko ʻOfamoʻoni. Naʻe ui ia ko Pakalani. Naʻe pehē e feʻofoʻofani ʻa e kau tangata ko eni, naʻa nau fehuʻiʻaki honau fanga mokopuna, ka nau tonu pē. ʻOku fakaʻapaʻapa atu heni ki he fahu. ʻAve. Maʻana. Ko ʻemau toki fetaulaki eni. Hangē pē ko e fānau ʻa Pale ʻa Matei. Naʻa ku sio pē ia naʻa ku feʻiloaki naʻa ku kei iiki. Ka kuo hoko e hanga ʻe Sefina ʻo fakatahatahaʻi mai kimautolu. Pea ko ia ai ko e talu ʻeku nofo ʻanenai ko e fanongo ko e kolonga foki. Ko e mokopuna eni ʻo Maile mo Tangesi, tama ko eni pē atu. Ko e ʻilo pē, mahalo pē mo fāmili. Pea ko ia, ʻoku fakamālō lahi atu. ʻE Uolo, kae ʻumaʻā foki Hohoa. Hono ʻomai kimautolu ki heni mau fakatahataha mai ko e fāmili ko eni ʻoku mafola ʻi Haʻateiho. Fāmili tokolahi taha eni Haʻateiho. Pea ko ia ʻoku ou ʻofa atu ki he kau Haʻateiho kotoa pē ʻoku nau ʻi heni. Ma toki feʻiloaki mo Vita Kai ko ma kiʻi toʻu. ʻO vale ha taʻu lahi naʻe talu ʻema fetuʻutaki ma kei iiki. Ko ma toki fetaulaki eni. ʻOfa atu kia kimoutolu kotoa pē. ʻOfa atu ki he kau kolonga kotoa pē ʻoku nau ʻi heni. ʻOku hoko hanga ʻe Sosefina ʻo fakatahatahaʻi kitautolu. Ma tui ko Kolonga mo Haʻateiho, he ʻoku ʻi ai e lea pehē, ko e muli ki ʻEua. Ko e muli ki ʻEua ko ʻetau fepikaki ia ʻa Kolonga pea mo Haʻateiho. Ka ko ia kuo ʻomai ai ʻe Sosefina, fakamālō atu, ko e ako mahuʻinga kuo ke fai. Ko homau uooti, ko homau kiʻi siasi, pea mo homau kiʻi kāinga, ʻoku mau poto kotoa, ʻoku ʻi ai e kau faifekau he ngaahi siasi kehekehe, ʻoku ʻi ai e kau poto ai. Ko e poto pē he lotu, ʻoku ʻikai ke poto he fakaʻatamai. Ko e mālō mei he taʻahine ko eni ke ne hanga ʻo ʻomai fakaʻilongaʻi kimautolu. Ko ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea lelei ʻo ʻoatu maʻa kimoutolu, ʻoku ou fakamālō he faingamālie kuo ʻomi ke u haʻu ʻo fai atu ha lea kiate kimoutolu. Fakamolemole atu, naʻa kuo ʻi ai ha lea ʻoku kaka makatuʻa mo fielahi atu kiate kimoutolu, ka ʻoku ou hūfanga atu he lotu. Ko e lea pē ia, leveleva e lea kuo ʻoatu. Tamai Hēvani, ko kimautolu eni ko hoʻo fānau, ʻoku mau fiefia he faingamālie ko eni kuo mau kātoa mai ki heni ke fakamanatua ʻa e makamaile, ka ko e hokosia e taʻu ʻataha ko ia ʻo Jennifer. Ka naʻe ʻikai ke kau e ʻAfiona ʻi he fokotuʻutuʻu e ngaahi polokalama kotoa pē, he ʻikai ke mau maʻu e laumālie ke hoko e ongo tuʻunga fale ko eni ʻo taha ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Ka mau tuku atu ʻi he efiafi ni, taki folau muʻa kimautolu ke mau fononga hao ki homau ngaahi fāmili mei he ngaahi fakatuʻutāmaki kotoa pē ʻo e hala puleʻanga, ke mau teuaki atu ʻa e ʻaho ʻo e ʻAfiona ʻi he ʻapongipongi ni. Tokoni mai kiate kimautolu ke mau fetokoniʻaki mo feʻofoʻofani ʻi heʻemau hē mai ki he fonua ko eni kuo mau paea mai ki ai, pea hoko ia ke mau ngāue fakataha ʻi he taimi kotoa pē ʻoku mau fetokoniʻaki ai ʻi ha kavenga ʻoku hoko. Ko ʻemau lotu ia mo ʻemau kole ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē ke tā meʻa ke tā mai pē ha fasi, pea tau fakamāʻopoʻopo ai pē, pea tau tuku ki he taimi ko ia ʻoku loto ki ai ʻa e fale ʻi he tuʻutuʻuni kuo ʻoange ki he ongo mātuʻa. Muna. Mālō, DJ. Left a good job in the city, working for the man every night and day. And I never lost one minute of sleeping. Sai ko e